Kaveinga ia ʻo e fono konifelenisi ʻo e taʻu ni, mo ke talaange, ko Papa, ko au, ko u haʻu au mei he laine ʻa Sioana, et cetera, et cetera. Ko ia ʻoku ou kole atu ke ke kiʻi lava hake ʻo lunga, ʻo kiʻi vakai ki ha tokotaha ko ē ke mo fuʻu maheni, lulululu mo ia, malimali ke mo talaange, fakafoʻou laumālie māʻoniʻoni ʻa e fāmili, pea ke kiʻi introduce yourself and say, ko au, ʻoku ou hā, ko au mei he laine ʻa hai. Fakamolemole, kiʻi ngau, kiʻi ʻunu hake, ʻunu holo pē, sio ki he tokotaha ko ē ke mo fuʻu feʻiloaki. Mālō, ko e kātaki ʻo fakafeʻiloaki holo pē koe ke ke. Kātaki. Mālō, ʻoku ou tui pē ko e lelei ia ʻo e efiafi ni, ko ʻetau lava ʻo fehangahangai mo feʻiloʻiloaki koeʻuhi ko ʻetau lava ʻo kau mai ki he lotu fakafetaʻi ʻo e fāmili ʻi he efiafi ni. Kātaki pē ʻo kiʻi angimui mai kiate au. Fakafoʻou laumālie māʻoniʻoni ʻa e fāmili. Ko e kaveinga ia ʻo e konifelenisi ʻi he 2021 mo e 2022. Pea ʻoku ou tui ko ʻoku taau ʻaupito ia pea mo e fakatahaʻanga ʻo e efiafi ni. ʻOku lahi ʻa Sihova, pea ʻoku lahi hono fakamālōʻia. Saame 48 ia ʻo e ʻaho ni, pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau fakataha mai ai ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko ʻetau lotu fakafetaʻi ʻa e fāmili, ʻoku kei fie meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e niʻihi ʻi hotau fāmili ke fai e fatongia ʻi he siasi. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ʻi he efiafi ni mo fakamālō, pea ʻoku ou tui ko e efiafi ni ia ʻoku tau pehē hangē ko e Saame, ʻoku lahi ʻa Sihova, pea ʻoku lahi ʻa hono fakamālōʻia ʻi hotau kiʻi fāmili. Ke tau kamata ʻetau lotu fakafetaʻi, tau kamata ʻaki pē ʻa e himi ʻuluaki, fakahoko atu ia ʻe Samiu Fonua. ʻE kamata ʻetau lotu fakafetaʻi, ʻetau hiva ʻi he himi ko eni, ʻo kole ke mou meʻa hake pē ke tau hiva. Ko e himi ko eni, 649 ʻa e Folofola Himi. Ko e himi ko eni, ko e taha ia e ngaahi himi naʻe faʻu ʻe Sione Havea ʻoku ngāueʻaki he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. 649 ke tau hiva. ʻO e fononga pilikimi ʻa siʻi kakai Kalisitiane, hono taukei ko Kalaisi ki he fonua fakalangi. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻa, ʻo taka he monū pea kaihau. Sīsū, puke nima au, tokoni kau ka loto siʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke u hū ʻo nofo ʻitāniti. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea kaihau. Saame ʻuluaki, ʻe lau atu ia ʻe he Faifekau Setaleki Kaveinga Lavea, hoko atu ki ai ʻa e lēsoni mei Hepelū, ʻe lau atu ʻe Sietesi Nipui, pea tau toki hoko atu ai ki he lotu, kamata fai atu ia ʻe he Faifekau Lakai Muliʻatiola. ʻUluaki ʻo e folofola, e feohi fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, hono ʻuluaki ʻo e Saame. ʻA ia ʻoku pehē ʻa hono lau: Monūʻia ā, ka ko e tangata ko ē ʻoku ʻikai fou ʻi he fakakaukau ʻa e fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻo Sihova ʻa ʻene manako, ʻio, ʻi he lao ʻoʻona ʻoku ne fakakaukauloto ʻaho mo e pō. Te ne hangē ia ha ʻakau kuo tō ki he ngaahi mangai vai, ʻa ia ʻoku ne fua ʻi hono toʻukai, hono lau foki ʻoku ʻikai mae. Pea neongo pē ko e hā ʻoku ne fai, ʻoku ne monūʻia pē. ʻOku ʻikai ke pehē ʻa e fakaʻotuamate, ʻoku ʻikai. Ka ʻoku nau hangē ko e kafukafu ʻoku vilingia ʻi he matangi. Hono ō ia, ʻe ʻikai tuʻu ʻa e fakaʻotuamate ʻi he fakamaau, pe ko e kau faikovi ʻi he fakataha ʻo e faitotonu. He ʻoku tokangaʻi ʻe Sihova ʻa e hala ʻo siʻi faitotonua, ka ko e hala ʻo e kau faikovi ʻe ʻauha. ʻĒmeni. Ko e lēsoni hono ua, ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, 13 ʻo e vahe, te u lau mei hono 6, veesi 6 ki he veesi 21. Hepelū vahe 13, veesi 6 ki he 21, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki: Ko ia ʻoku tau mālohi ai ke lea ʻo pehē, Ko e ʻEiki ko hoku tokoni, ʻe ʻikai te u manavahē. Ko e hā tū ha meʻa ʻe fai kiate au ʻe ha tangata? Fakamanatu hake ki he kakai naʻe takimuʻa kiate kimoutolu, ʻa e faʻahinga naʻe tala kiate kimoutolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo fakatokangaʻi ʻa e ikuʻanga ʻo ʻenau moʻui, ʻo faʻifaʻitaki ki heʻenau tui. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku tatau ai pē he ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻio, ʻo taʻengata. ʻOua naʻa tuku ke ʻauhia kimoutolu he ngaahi tokāteline kehekehe mo foʻou. He ko hono lelei ke poupou ʻa e loto ʻaki ʻa e kelesi, ʻo ʻikai ʻaki ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni kai, ʻa ia naʻe ʻikai ʻaonga kiate kimoutolu naʻe fou ai. ʻA, ʻoku ʻi ai haʻatau ʻōlita, ʻa ia ʻoku ʻikai ke ngofua ke kai mei ai ʻe kinautolu ʻoku tauhi ki he tāpanekale. He ko e ngaahi manu ko ia, ʻa ia naʻe ʻomi honau toto ki he potu toputapu ʻe he taulaʻeiki lahi, naʻe tutu ʻo ʻosi honau ʻangaʻanga ʻi tuʻa ʻApitangi. Ko ia ko Sīsū foki, koeʻuhi ke ne fakatapui ʻa e kakai ʻaki hono taʻataʻa ʻoʻona, ko ia naʻa ne ʻalu atu ki he tuʻa matanikolo ke feia ai. Pea ko ia, tau ʻalu atu kiate ia ki tuʻa ʻApitangi ʻo fua hono manukiʻanga. He talaʻehai ʻoku tau maʻu ʻi heni ha kolo tuʻumaʻu, ka ʻoku tau haʻao ʻa e kolo ko ia ka hoko mai. ʻAua, ko ia ke tau ʻatu ʻiate ia pē, maʻu ai pē ha feilaulau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻa ē ko e fua ʻo e loungutu ʻoku tapua hono huafa. Kae ʻumaʻā, ʻoua naʻa ngalo e fai ʻofa mo e fai tokoni, he ko e ala feilaulau pehē ʻoku hōhōʻia ai ʻa e ʻOtua. Mou tuitala ki he kau tuʻukimuʻa ʻomoutolu, pea fakavaivai kiate kinautolu. He ko kinautolu ia ʻoku nau ʻā ke leʻohi homou laumālie. He ko kinautolu te nau fakamatala kimoutolu ʻamui, koeʻuhi ke nau fai fiefia ʻenau ngāue ko ia, ʻo ʻikai fai mo e toʻe, he ʻe taʻeʻaonga ia kiate kimoutolu. Mou hūfia kimautolu, he ʻoku mau pehē ʻoku ʻataʻatā homau konisēnisi, he ko homau loto ke taau ʻemau moʻui ʻi he meʻa kotoa. Pea ʻoku ʻāsili ʻeku kole ke mou fai pehē, koeʻuhi ke vave hoku fakafoki atu kiate kimoutolu. Pea ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e fakamelino, ʻa ʻEne ʻAfio naʻa ne toe ʻomi mei he pekia ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e tauhi fungani ko ia ʻo e fanga sipi ʻi he taʻataʻa ʻo e fuakava taʻengata. ʻOfa ke fakakakato kimoutolu ʻe ʻEne ʻAfio ʻi he meʻa lelei fulipē, ke mou ʻosiki hono finangalo. He ʻene feia ʻiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku hōhōʻia ai ʻa hono finangalo ʻia Sīsū Kalaisi. Ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e kolōlia ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfio. Tamai, ko e Tuʻi koe ʻo taimi, ko e Tuʻi ʻo ʻitāniti. Mau punou atu ki he ʻAfiona, ke fai ʻemau tuku kolōlia mo e fakafetaʻi. ʻA e ʻAfiona ʻi pē ia, naʻa ke ʻi he kamataʻanga. ʻA e ʻAfiona ʻi pē ia ʻoku ʻi he lolotonga ni, pea pehē ai pē ki he kahaʻu. ʻA e ʻAfiona naʻa ke fakatoka ha kiʻi tengaʻi mūsita ʻi he kamataʻanga, pea tupu ʻafaʻafa hono ngaahi vaʻa, pea lave ai kimautolu ko e fānau ʻa e ʻAfiona. Mau tuʻu he ʻaho ni ʻo manatu ki he kamataʻanga. Ko e kamataʻanga naʻe siʻisiʻi pē, ka ko e fononga ia ʻa e kau Kalisitiane. Naʻa nau pukepuke ʻa fufula ʻa e lotu fakakosipeli, ka ko e lotu māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. ʻI he taufa ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻa ne ʻahia ʻa Vavaʻu Lahi kae ʻumaʻā e kiʻi kolo siʻisiʻi ko ʻUtui. ʻI ai ha kamataʻanga ʻe monūʻia ai ʻa e ngaahi toʻu tangata. ʻE uki ai kimautolu he houa ko eni ke mau ʻunuʻunu mai ko e fāmili pē taha. Neongo ʻemau movete ʻi he tapa ʻo e kolope, ka ʻoku fakatahataha ai kimautolu ke fai homau fatongia totonu pē, ʻo hangē ko e polokalama ko ia ʻo e efiafi ni, ko e tuku kolōlia mo e fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, he naʻa ke taki tonu mai ʻa ʻemau fononga. Ke ʻi ai ha kau tangata mo e kau fefine naʻa nau fakaongo ki ho leʻo, Pea nau pōlepole ʻenau maʻu ʻa honau ʻEiki Huhuʻi ʻa Sīsū Kalaisi, ke fai ai ʻa hono fakatauʻi ʻa e moʻui, pea hoko ai ʻa e koloa naʻa ke foaki mai maʻa e fāmili. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e fononga ʻoku mau fai ʻi he taimi ni. ʻOtua ē, ʻoku mau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Ko e ʻaho ni mau fakatahataha mai ke fakaʻilongaʻi makehe ʻa e ʻofa taʻengata ʻa e ʻAfiona kuo fai ki he loto fale ʻo e fāmili, ke ui ai kimautolu ki he fatongia pea mo e ngāue ʻoku ke tuku falala kiate kimautolu ʻi he lotu, ʻi he siasi, ʻi he fonua. ʻAho ni mau fakafetaʻi lahi ki he ʻAfiona. Kuo tuku mai ʻa e falala ko ia ki hoʻo faifekau ka ko ho sevāniti, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā ʻa e fāmili, ke pukepuke ʻa e fuka ʻo e siasi mo e lotu. Ka mau fakafetaʻi ai kuo ne hoko ko e palesiteni maʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he konifelenisi hono 97, kae ʻumaʻā ʻa e 2021. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia ke fakafetaʻi mo tuku kolōlia ki he ʻAfiona, ʻo ui kimautolu ke mau hoko ko e vakaʻanga ʻo e kosipeli, ke fakahaaʻi atu ki māmani ʻa e talanoa fungani ʻo e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ngata ai ʻOtua, ka kuo ui ʻa e taha ʻo e fāmili ki he tuʻunga mo e lakanga fakasekelitali lahi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAkiola. Tō homau loto ʻi he ngaahi tāpuaki ʻoku ke faʻinasi ai kimautolu, mo e fakatauange pē ki he molomolomuivaʻe ʻi he fononga pilikimi naʻe fai ʻe kinautolu naʻe holomuʻa, naʻa nau aʻu ki he tuʻunga fakapalesiteni, ʻa e tuʻunga fakasekelitali lahi. Pea taau ke mau fakamālō mo fakafetaʻi, he ʻoku ʻikai puli ia ki he ʻAfiona. ʻOku ke ʻafioʻi pē ʻOtua ʻemau vaivai, ka ko e vaivai, ko e vaivai ʻoku tokonia ʻe he ʻAfiona. Ko ʻemau loto ia mo e fakafetaʻi, mo e heni pea mo e palesiteni mālōlō, kae ʻumaʻā e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili naʻe tupu siʻisiʻi pē, ka kuo hoko kaukaua ʻi he ʻaho ni, ʻo makatuʻunga pē ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Tuku ʻEiki ke pehē ʻa ʻemau fiefia pea mo ʻemau fakafetaʻi atu, pea ke fakaivia kimautolu ʻOtua, ʻoua naʻa mau pōlepole, ko homau poto, pea ko homau ivi, pea ko homau mālohi, ka ke mau pōlepole ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe pekia ʻo tafe ai ʻa e vai mo e taʻataʻa, ke fufulu ai ʻemau ngaahi angahala, pea fakatauʻi ai kimautolu ke fai ʻa e ngaahi fatongia. ʻOtua ē, ʻoku mau hapai hake ʻa e efiafi ni mo hono polokalama. Taulōfuʻu mai hoʻo kelesi ʻo fakaivia kimautolu, ke mau pōlepole maʻu ai pē ʻiate koe Sīsū he taimi kotoa pē. ʻEiki, fai tāpuekina mai siʻi ongo tamaioʻeiki kuo ke ui ki he fatongia ni. ʻOmi ha ivi mo e kelesi lahi ke fakakakato ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻOku moʻoni pē ʻa e Saame, ʻoku monūʻia ʻa e tangata pea mo e fefine ʻoku ʻikai fou ʻi he fakaʻotuamate, pe tuʻu ʻi he hala ʻo e kau faikovi, pe nofo ʻi he nofoʻanga ʻo haʻa manuki. Ka ko e lao ʻa Sihova, ko e folofola ʻa Sihova, ko e fekau ʻa Sihova, ke fakaongo ki ai ʻa e ongo tamaioʻeiki, ke tonu ai ʻa e hala fononga ʻoku fai ʻi he lotu, kae ʻumaʻā e fonua, pea pehē foki ki he fāmili. Tāpuekina kotoa pē kimautolu ʻoku mau ʻaukau mai mei he ngaahi tuliki kehekehe ʻo e loto fale ʻo e fāmili ʻo Sione kae ʻumaʻā Sione Havea. ʻOtua ē, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. Tuku ʻEiki ke mau ʻinasi he tāpuaki ko ia ʻo hokohoko pē, ʻo ʻikai ʻi he ʻaho ni pē kae fai ke aʻu ki he paʻanga ngalu ʻo taimi. Ko ʻemau lotu ia mo e fakafetaʻi, mau kole kotoa e ngaahi mālohi ni, ʻOku pē ʻa e loto ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō kia Faifekau Latainui, ke tau hoko atu ai pē ʻetau polokalama, ʻi he lea talitali, fakahoko ia ʻe Sioatame Tuʻuhavea, ko e mokopuna Paula Havea, ko e ʻulumotuʻa eni. Mālō ʻaupito Tuʻu. Kole pē ʻoku fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Kole pē ki he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, kaeʻumaʻā e kātaki Palesiteni mālōlō, Toketā ʻAlifeleti Malakai Moni, kole foki ki he Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakatapu atu ki he laine ʻeiki ʻo e fanga tuofāfine ʻo Sione Havea, pea pehē pē pea mo e laine ʻo e fānau fefine ʻa Sione Havea, ʻoku mou meʻa mai ke tau kau fakataha ʻi he efiafi ni. Talitali lelei kimoutolu, neongo naʻe tokotaha pē kiʻi tangataʻeiki, ka naʻe kaukaua, ko e ʻuhinga ʻoku mou poupou mai ʻa e fanga tuofāfine, kaeʻumaʻā e fānau fefine ki he kiʻi laine ko eni ʻa Sione Havea. Naʻe ongo mātuʻa ko ē naʻe tupu ai ʻa Sione Havea ko Siotame. Ko Siotame mo Tapaita. Naʻe tupu hake ʻa Siotame he ongo mātuʻa ʻi ʻUtui. Naʻe tō ʻa e ʻofa ʻoku lolotonga tauhi ʻaho ʻa e ongo mātuʻa ko ia ʻa Siotame ʻi ʻUtui. Taimi ko eni ʻi he fakafuofua ʻoku kei talavou siʻi ʻa Siotame, mahalo ki he taʻu 15 ofi he 20. ʻI he taimi ko eni ʻe tō ai ʻa e ʻofa ʻi ʻUtui. Pea naʻe fononga ʻa Siotame ʻo hoko ko e faifekau. ʻI he tangataʻeiki ko eni naʻe talanoa mālie, naʻe ngoto ʻi he ngaahi vahafolau, ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e lotu, he naʻe ʻOtu Muʻomuʻa kaeʻumaʻā ʻa e Haʻafeva ke fonongaʻaki, ngoto ai ko Lofana, pehē ki ʻUiha. Ka naʻe hanga pē ʻEiki ʻo fakamoʻui ʻa e tangataʻeiki ʻi he ngaahi feituʻu naʻe folau ai. Maʻu faingamālie ai ʻa Sione Havea ne fou mai, pea mou meaʻi pē ʻa e kiʻi talanoa ko ia. Ka ko e efiafi ni, tau fakafetaʻi ʻi he faingamālie ʻoku kei ʻomi ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu, ko e toʻu tangata eni hono fā, pea mo e nima, ʻi he ngāue ʻa e lotu, ʻOku kei fai fatongia pē, ʻoku kei ngāue fakasevāniti pē. ʻI ai e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻoku ʻi ai e laine ia Mele Fīnau, ʻi ai e kau faifekau kuo nau pekia, ʻi he laine ʻa Sela Faupula, ʻa e ʻumaʻā ʻa e laine ko ia ʻa Soana, pea pehē kia Tōkanga. Tau kau fakataha ʻi he efiafi ko eni, pea ʻumaʻā e laine ʻa Sela Lutui, pea pehē kia Silivia Halafihi, kae ʻumaʻā Ungatea Fonua. Tau fakafetaʻi, faingamālie ʻoku tau kau fakataha pea mou kei poupou mai ʻi he kei tali ʻe he siasi pea mo e konifelenisi. ʻOku ʻi ai pē ʻa e mahuʻinga pea mo e ʻaonga ʻo e fāmili kotoa ni, ʻetau kei lava ʻo fai ʻa e ngāue ko ē. Ko e fakamālō atu mo e talitali lelei kimoutolu, ʻi hoʻomou meʻa mai ʻi he efiafi ni, ke tau kau fakataha ʻi he tau fakalotolahi ki he palesiteni kae ʻumaʻā e sekelitali lahi, ko e fatongia mamafa. Naʻa tau fononga mai naʻa tau pōlepole, taimi naʻe palesiteni ai ʻa Sione ʻAmanaki Havea. Ko e tumutumu ia ʻo e fononga mai ʻo e kiʻi fāmili ko eni. Naʻa tau pehē pē, mahalo ko hono ngataʻanga ē, ko e hoko mai ʻa Toketā ʻAlifeleti Malakai Moni, tau fiefia. Pea, neongo naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau aʻu ʻi he sekelitali lahi ʻo hangē ko Penisimani Tavalofonua, ʻi he kiʻi ngāue ʻa e lotu. Ka ko e ʻaho ni, ko e fakakoloa e kiʻi fāmili tuʻa ko eni, e konifelenisi Siasi Uēsiliana, ʻe aʻu ki ai ʻa Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ʻe hoko ko e palesiteni ʻa e siasi. Tumutumu ʻetau fakafetaʻi ʻi he efiafi ni, ʻi he kei faingamālie ʻomi ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu, ke kei meʻangāueʻaki e fāmili ko eni, pea poupou ki ai sekelitali lahi ʻAlifeleti ʻAkiolo. Ko ia ʻoku fai atu e kiʻi talitali lelei kiate kimoutolu ʻi he efiafi ni, mo e fakafetaʻi mo e fakamālō. Ko ʻetau koloa pē ke tau fai ha lotu fakamālō, ʻofa ʻa e ʻOtua fai maʻa e fāmili ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō, tau kole heni ki he tangataʻeiki faifekau palesiteni mālōlō, Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakai Moni, ke ne kātaki muʻa ʻo fakahoko ha lea fakalotolahi ʻi he taimi ni. Ko e taha pē mai ka, ʻoku kiʻi kole pē ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele. Mo e tēniti fakatapui ke fai ai ʻetau fakataha fakafāmili. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā e matāpule. Tapu foki ki hotau fāmili. Fakatapu makehe heni ki he Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, pea mo e Sekelitali Lahi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAkiola. Kae talangata ʻiate au fai ki tuʻa kae ʻatā ke fakahoko e polokalama ko eni. Neongo pē ʻoku taʻetaau, taʻefeʻunga, ka ʻoku ou tuʻu ai ke talangofua. Ke fakalotolahi pē kia naua, ka ʻoku nau ʻosi lolotonga lotolahi pē naua ia. ʻE Tēvita pea mo ʻAlifeleti, ʻoku tokoua pē kimoua. ʻOku ou lea fakalotolahi pē, ko ena kuo ʻasi atu pē polokalama. Saame ʻuluaki, pea mo Hepelū 13. ʻOku faka-Tonga e lea ʻoku fai he Saame ʻuluaki. Monūʻia ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ʻikai fou he fakatuʻamate, kae fou he ʻOtua, faka-ʻOtua moʻui. Fakalaulauloto ki heʻene lao ʻaho mo e pō. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fai ai e tokanga makehe ki he Tohi Tapu. Ke mo lotolahi. Ke ʻave e Tohi Tapu he feituʻu kotoa pē ʻoku mo meʻa ki ai, ke malangaʻi e ongoongolelei pea tufa ki he kakai e folofola moʻui, koeʻuhi ke tauhi ʻaki e kakai. Ko e fakalotolahi fakafāmili ia ʻoku ou poupou atu ki ai, ke fika ʻuluaki maʻu pē ʻa Sīsū Kalaisi mo ʻene folofola. ʻOfa pē ʻOtua ki māmani, foaki hono ʻAlo tofu pē taha ne fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē tui pīkitai ʻe ʻoua ʻe ʻauha, kae maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia ko e kaveinga, ke ʻoua ʻe ʻauha e kakai fai angahala, kae hao e kakai ki he moʻui taʻengata, koeʻuhi ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ka ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e tohi Hepelū, ke tokanga ki he kakai nau liʻaki e tokāteline, ke ʻalu ki he tokāteline hala. Ka ʻoku hē ngofua e kakai ke nau tali e ngaahi siasi kehe. Tau tōnounou ai ʻetau tohi kakai, koeʻuhi ko e ʻalu e kakai ʻo tauhi e ngaahi tokāteline kehe. Ka ko e poupou atu kiate kimoua ke fakalotolahiʻi ai pē e siasi ke tokanga ke tauhi ʻa e kakai, pea mo ʻaʻahi e kakai, ke nau tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua, ke nau nofo maʻu ki hotau siasi, ke fai e finangalo ʻo e ʻOtua. Koeʻuhi ʻoua te nau ʻalu ki he tokāteline hala. Ko ia ʻoku ou poupou lahi kiate kimoua. ʻEmita Kama, Alfred, fakamolemole atu kiate kimoua. Fakamolemole atu ko e motuʻa vaivai pē ko eni. Ka ko e lea pē mei he aʻusia. ʻI he taimi naʻa ku fai fatongia ai he palesiteni mo e sekelitali lahi ʻevangeliō, ʻikai pē ke ngalo ʻiate au e tokanga makehe ki he folofola. ʻO ʻuhinga ai e fakafeangai māʻoniʻoni fakaʻaho hono lau moʻui ʻaki ʻa Kalaisi. Pea mo hono tufa e Tohi Tapu he ʻaho ni, ʻoku ou fiefia. Ko e fiefia e kakai mo e ngaahi mātuʻa ʻenau talaloto mai, koeʻuhi ko e foaki ange e Tohi Tapu. Ka ko e foaki ange ko e Tohi Tapu, talaloto mai e fefine, Palesiteni, fakamālō lahi atu. Ko e hā? Manatuʻi e taimi naʻa ku feitama ai, hangē ko e fakatapu, naʻa ke haʻu ʻo puke hoku kete, fai hono lotuʻi. Ka ke tala mai ke tala atu ki he tamasiʻi hā ʻoku ke fakaʻamu ki ai. Pea u kole atu ki he tamasiʻi tamai. Sio ki he tamasiʻi ʻoku lele tangai holo ko ē. Ka ko e fiefia ko ē ʻo tāpuakiʻi naʻe fai, ka ko e tamasiʻi ē ʻoku ʻohovale ai. Ka ko e fiefia fai pē ʻe he ʻEiki e meʻa kotoa pē. Ko ia ʻoku talamonū atu kiate kimoua ke mou loto lahi. Mautolu eni te mau tuʻu atu ʻi tafaʻaki ʻo poupou atu ʻi he lotu hūfia, mo e kole ki he ʻOtua ke tokoniʻi kimoua. He ʻoku ʻikai ke faingofua e ngāue ʻoku mou fai. Ka ko e hā, ka ʻi ai ha meʻa te mau ala tokoni atu ai, tala mai, he ko e fāmili pē. Ka kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku mau vaivai mai, vaivai ai, tafuluʻi kimautolu, ke tuku, ko e meʻa fakafāmili ke tuku ʻa e ngāue hala. Ko ia ʻofa lahi atu kiate kimoua. Kole fakamolemole, ka ʻoku tuʻu hake pē ko e talangofua ki he fekau. Ko ʻetau fāmili, kapau te tau hohoko mai meʻa ko ia ʻoku ʻikai totonu ia ke tuʻu atu pē. Ka ko e fiefia ko e hei ko e huafa ʻo e ʻEiki, tau fakatahataha ai ʻi he pō ni. ʻOfa ke tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ke hokohoko atu ʻetau fai ʻo e finangalo ʻa e ʻOtua pē. ʻĒmeni. Kātaki pē ko e polokalama foki ʻoku tau meimei hoko atu ki he fika fitu. Ka ko e hifo ko au ko e MC, ko ia ʻoku ou ngāueʻaki e faingamālie ko eni ke kiʻi hū he polokalama, ʻo kole ki he kiʻi kau hiva ko eni ke nau ʻomai kiʻi hiva, ke tokoni pē ki heʻetau kiʻi polokalama ko eni. Kau hiva ko eni ʻoku ʻi ai pē ai ʻetau fanga makapuna ʻe moutolu kotoa pē ʻoku ngaahi laine ko eni. ʻIa, tau kole pē heni ki he kau hiva ko ia ke nau fai atu ʻenau kiʻi hiva, vavaha ʻa e ongo lea. Mālō kau hiva. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart. I worship you. All I have within me, I give you praise. All that I adore is in you. Lord, I give you my heart. I give you my soul. I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake. Lord, have your way in me. This is my desire, to honor you, Lord, with ʻOtua, tau hoko atu ai pē ki he ʻaitemi hoko, ʻa ia ko e kole heni ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Halea, ke ne fai e kiʻi fakakoloa ʻo e kiʻi feohi fakafāmili ko eni. Tapu ki he houʻeiki fāmili, ngaahi laine ʻeiki ʻo e fāmili, kae ʻumaʻā e nautolu fokotuʻutuʻu e polokalama ʻo e efiafi ni, tapu ki he talēkita Seni Mālōlō, ki he Sekelitali Lahi, ki he kau MC. Naʻa ke fai pē kiʻi lea ko eni, naʻe ʻikai ke u teuteu au ke fakakoloa e fakataha e fāmili. Tuku pē ke u kiʻi talanoa atu pē, ʻoku ou tui pē ʻe ʻi ai pē hano mahuʻinga. Ko e fakataha ko ē e fāmili, tautolu ko ē naʻe tupu e kiʻi motuʻa siʻisiʻi, ko e hā haʻatau totonu ʻe taha ke lea he fakataha e fāmili. Tau ō mai pē ʻo tali ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e kau meʻa lalahi, ʻo tau fiefia pē ʻo tauhi pē fatongia ko ia. Hangē ko e pō ni ʻoku fai pē through e polokalama ni ke fakalāngilangiʻi pē ʻa e houʻeiki lalahi, ʻa e fai e fakatalanoa ko eni ʻa e makapuna. Motuʻa siʻisiʻi taha ʻo homou Tonga ni, ʻa e tuku ai mautolu ko eni he efiafi ni. Te u folau konifelenisi naʻe fetuʻutaki through ʻo mai ʻi ʻapi ni. Kau lele mai mei Siaʻatoutai, ko e kau Toloa pē ʻoku ʻi heni. Ko au pē mo Feleti mo Sāmiu mo Selesi, Lavei. Ui fakakaukau ha foʻi meʻa mahuʻinga naʻe ui ai ke mau ō mai. Ka mau pōtalanoa pē, pea mau tuku. Ka mau ō ʻo tuku au ki Siaʻatoutai, ka tau foki kau Toloa. ʻOku ou fakamālō atu pē ki he through. Mahino pē ʻoku ʻi ai pē monū mo e tāpuaki ʻa e ʻulumotuʻa ʻo fakatahatahaʻi mai kimautolu ke toki ō ʻo fai konifelenisi. Ko ʻemau foki mai ko eni, kuo hā e konifelenisi ʻene falala. Naʻa ku lave atu ai au pea mo Alfred. Pea ʻoku tokolahi pē ʻa e kau faifekau ʻi he fāmili. Ka ko maua pē foki naʻe ō mai ʻo tali hoʻo tuʻutuʻuni ke. Ka ko maua pē ʻoku tui ʻoku ma tali e tāpuaki ʻulumotuʻa. Ko e tangataʻeiki ko ē naʻa ne fakahingoa au naʻa ne ui pē au ko Tēvita Koloaʻia. ʻOku kiʻi lahilahi hake, mau faʻa atu ki Maui, ʻo mahino kau pau ʻeke ka mele tangataʻeiki, ka ma Vaisioa. Ka mele mo ui au ko Tēvita Koloaʻia. Ka ma tala mai leva ʻe Tēvita. Koeʻuhi, ko au ʻoku ou nofonofo pē heni. Siʻisiʻi ha meʻa ʻe te u fai ʻaonga ki he kakai, ki he fonua. Mo ko e tauhi fāmili. Ko ʻena ʻalu hoʻo tamai ʻo faifekau. ʻOku ou nofo pē heni ʻo koloaʻia pē ai. Ko Mataotete ena kuo aʻu minisitā polisi. ʻOku ou nofo pē ʻapi ni ʻo koloaʻia pē ai. Pea lahi ʻaupito e ngaahi meʻa fakafiefia ʻoku fai ʻi he fāmili. Ka ʻoku ou nofo pē ʻi Maui ni, lau pē ʻoku ou kau ai pē ai. Pea ʻoku ou koloaʻia ai pē he lavameʻa ʻoku fai ʻe he fāmili. Kiʻi talanoa ia naʻe lau atu ia ko hono taʻokete mo hono kiʻi tehina. Ka ko e fakakaukau pē mahuʻinga pē kiate kitautolu, ʻe taha ia e fakaʻilonga ʻo ʻetau fāitaha ko e fāmili. Ko e hā ha lelei ʻoku fai ʻe he taha ʻo kitautolu, ka tau ongoʻi pē ʻoku tau koloaʻia pē ai. Tau ō kitautolu he pō ni koeʻuhi ko e siasi, ko e lakanga, ko e kau faifekau. Ka ko kimautolu ko eni ʻoku fakalele pisinisi, hangē ko au mo Lisi mo Alfred, ʻoku ke mau koloaʻia pē ki he fanga kiʻi temomo faifekau. Ko kimoutolu ko ena e ngaahi laine hangatonu, ʻoku mou fai ʻe moutolu e ako, fai ʻe moutolu e ngaahi fatongia kehe lahi. Ka ne ko ʻetau fakataha eni ke tau lau ako. Mahalo ko e mātuʻa faifekau ko eni te mau nofo fakalongolongo pē ʻi mui. Tokolahi e kau ako ia he fāmili. Ko e ka tau talanoa ako, tau koloaʻia kotoa pē ai. ʻO fakatokangaʻi e ngaahi toʻutangata ki mui. Tokolahi pē ʻetau kau loea he fāmili. Tokolahi kau toketā. Pea ʻoku hā pē ha meʻa ʻa he taha ʻoku lava. Hā te au ko e kiʻi fakaʻamu pē ia, ʻoku tau koloaʻia kotoa pē, pe ko hai ʻoku ne lava ha meʻa lahi, ha meʻa siʻi. Tau koloaʻia kotoa pē. Kapau te tau felōngoaki atu, ʻoku ko hotau fāmili, ki he ngaahi ngāueʻanga, ki he ngaahi kolo, te tau maʻu e laumālie, tau koloaʻia. Ka ʻoku ou tui ʻe fakatuʻumālie e fāmili ʻi he ʻuhinga kehekehe. Te ne hanga ʻo pukepuke kitautolu koeʻuhi ʻoku tau houngaʻia, tau fiefia, tau monūʻia. Ka lau hotau monūʻia mo hotau tāpuaki ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku tau lava, ko e fuʻu fāmili kaukaua ʻatautolu. Kuo māʻopoʻopo mai mei muli, toenga e fāmili, ka taha pē ʻetau talanoa, tau fiefia, tau monūʻia, ʻoku ʻi ai haʻatau taha, fanga pikilau ko eni, ʻoku ne fai ha ngāue ʻaonga. Tau talanoa tautolu he pō ni siasi, pea ʻoku ou fakafofongaʻi e fakamālō mo ʻena pito e fakataukei fai. Ko e fāmili ni, ko e konga lahi, ko e meʻa ʻoku nau fiefia ai, ko e ngāue fakafaifekau. Ko mautolu ko eni ʻoku ō mai ʻo fai e ngāue fakafaifekau. Mahalo pē ʻoku mau ʻosi tokolahi feʻunga. Ka mou fai atu ʻa moutolu ha ngaahi meʻa ʻaonga kehe maʻa e fāmili. Ka ʻoku ʻiloa pē hotau fāmili ʻi he siasi mo e ngāue fakafaifekau. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku tau fai, tau kau ai, ʻoku tau fai pē lelei taha. Naʻa mau ʻi ʻEua, naʻa ku teuteu lahi au he konifelenisi ko eni. Taʻu ʻe 12 ʻeku ngāue fakasekelitali, naʻa ku teuteu e ʻasenita, teuteu hoku polokalama. Aʻu ki he ngaahi polokalama fakalaumālie, aʻu ki he ngaahi malanga, naʻa ku teuteu. Naʻa ku teuteu pē au, ʻoku ou fai pē au e teuteu ʻo e konifelenisi ke hoko ko ha fakatahaʻanga lelei. Naʻe mahino pē tuku fakaholo ia e lakanga. ʻOsi ko e fili ʻi he palesiteni, ko e foki atu ki ʻapi naʻa ku nofo ai mo Poa, ʻeke mai ʻe Poa, ke fiefia? Ka ia ʻoku ou fiefia ʻo hoko ko e birthday ʻa hoku ua ʻo Sune. Pea maʻu pē, aʻu ki ʻapi pea ʻeke mai, ke fiefia? Ko ʻena ʻikai. Pea ke kehe, ka meʻa kehe ia ʻia au. Pea ʻosi ko ena hono fili au ke palesiteni ʻi he siasi. Mo ʻeku tēvita pē ia ʻaʻaku, meʻa ke au pē. ʻIo, naʻa ku teu pē au ke fai e konifelenisi lea ʻa e siasi. Ka naʻe ʻikai ko e lakanga naʻe ʻomai, Ko haku meʻa ke puho ai haku fiefia. Naʻe lahi ange ʻeku ongoʻi mafasia. ʻA ia ko e ongoʻi ʻoku mamafa ange ʻa e ngāue ki he siasi. Koeʻuhi ko e falala ʻoku ʻomi ʻe he konifelenisi. Ko ia ʻoku ou fakamālō ki he tapou ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki, mālō ʻaupito, ʻa e mālōlō, meʻa lelei ke ongoʻi. Ko e fuʻu lakanga mamafa ko eni, ʻoku falala mai ʻe ʻEne ʻAfio, pea mo e konifelenisi. Ko e talaʻofa hoʻomou poupou, ko e talaʻofa hoʻomou tokoni, ʻoku fakamaʻamaʻa ia ʻi he mafasia, mo e ongoʻi loto ʻa e fai ʻo e ngāue ko e tataki ʻo e siasi. Pea ʻoku ou fakamālō atu, Tonga ki he fāmili, pea ko e ʻuhinga ʻe Palesiteni ia ke tau toe fai ha meʻa foʻou. Ko e taʻu matea, ʻosi ʻena noli fakaʻimā hangē ʻoku kiʻi tele atu sio kehe ia. ʻE tuku koe ke malumalu e sikeika lahi, ke te hanga ʻo tokangaʻi makehe koe. ʻOku ou fakamālō ʻaupito ki he kau faifekau ʻo e fāmili. Pea ʻoku kiʻi wisdom ʻa e ngaahi faifekau. Fai pē lelei taha e meʻa ʻoku tau ala lava. Fai pē ia. Nofo pē koe ʻo fai ia. Ko hotau fili ki he lakanga, ko e hiki hake ia ʻo tautolu, ʻe fai ʻe he kakai kehe. ʻAi tau fili tautolu, tautolu, ke tau palesiteni, ke tau sekelitali. Ko e kakai kehe. Talu ngāue fakafaifekau teʻeki ai toe taha ke u fili au, ʻi he ʻū fili ko ē ʻoku fai ʻe he siasi. ʻA ia tātāʻi ʻe au konifelenisi ko eni ʻo ʻave au lahi pāloti, ʻoku ʻikai pē ke u fili au. Ko e lahi pāloti ko ia ʻoku ou fakaʻilongaʻi ʻeku hiki he ʻū meʻa ko ē ke fai. Ka hā pē kiʻi meʻa ʻoku tau ʻaonga ai, kau faifekau, fai pē ia. ʻOku ʻikai tau lou fiemālie. Ko e ʻOtua, ʻoku ne fai hotau hākeakiʻi. Fai hotau ngāue fakafaifekau, anga vaivai. Angatonu. ʻOua ʻe afe ki he loto ʻo e kakai. Fai pē meʻa ʻoku tau ala lava, ki he meʻa ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi. Ko hotau hākeakiʻi, ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Ko e kapau ko ia, kapau moʻoni ia, ʻoku hākeakiʻi ʻa e kiʻi motuʻa ko eni, pea mo e motuʻa sekelitali ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ou pehē ko e meʻa totonu ia ke fai e fakafetaʻi ʻo e pō ni. ʻOku kei meʻangāueʻaki pē ʻe he ʻOtua, pea ko hono finangalo ia, ko hotau fāmili. Tau ʻofa ai, pea tau nofo ai, pea fai ai ʻetau fakafetaʻi, ko e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko e konifelenisi, ʻoku ʻikai ko e fāmili, ko e ʻOtua ʻoku ne fai hākeakiʻi ʻo e tangata, ke fai ʻa hono finangalo ʻi he lakanga ʻi he siasi. Ka ko e ongoʻi ko ē ʻoku kei finangalo e ʻOtua. Hangē pē ko ʻene fai muʻa. Talanoa atu ki he vaha folau ko eni, Haʻa Feva, ʻUiha, Lofanga, matangia, ngoto e vaka, fesi e fana, ʻo hake he fanga kiʻi potu liʻaki, nofo ai he ngaahi ʻaho. ʻA e moʻui pē, moʻui pē. Moʻui pē ke ne hanga ʻo fāʻeleʻi ha kiʻi tamasiʻi, ke ne fai e meʻa ʻo lahi ange ai. Pea haʻu e kiʻi tamasiʻi ko ia ʻo ne toe fāʻeleʻi ʻene fānau. Pea ʻoku ou tui kuo fai ʻe heʻene fānau e meʻa ʻo lahi ange e meʻa naʻe fai ʻe he kiʻi tamasiʻi. Ko tautolu ko eni, ko tautolu e ʻaho ke tau fāʻeleʻi mo e toʻutangata ke nau fai e meʻa ʻo lahi ange ʻiate kitautolu. Ko e kātoa ia ʻo e hākeakiʻi kotoa pē ʻe he ʻOtua. Fai pē ʻa Soētane, fai pē ʻo fānau, lave ai ʻa Sione mo e fanga tuofāfine. Fai mai pē ʻe heʻetau fanga tamai mo ʻetau fanga faʻē, tau fai pē ʻe tautolu e hākeakiʻi ʻe he ʻOtua ʻa e angatonu, fai mateaki ʻi he ngāue ʻa e siasi. Tau tautala monū ki he toʻutangata ʻoku hoko mai. Lakanga ko eni ʻoku ʻatā ʻia taha pē. Ka ko e lakanga ko eni ʻoku ʻa e ʻOtua, ko hono hākeakiʻi ʻa taha ki ai. Kau meʻa ke tau tuʻu he pō ni, fakamolemole naʻe lōloa. Let us be proud. Ko e Havea. Naʻa tau tupu he Havea. Toe ʻalu e ngaahi fakatuʻafafine, ke fangupō, ke fīnau, mo e hā fua ʻoku lave mai ai, ʻo aʻu mai ki he Kauli mo kimoutolu ko eni. ʻAlu atu e niʻihi ʻo Katolika, ʻalu atu e niʻihi ʻo fakamafola ʻi he tāpuaki ʻo e fāmili. Ka tau ongoʻi ʻoku tau fiefia, fiefia māfana, makehe, koeʻuhi ʻoku hakeakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ki he ngaahi meʻa ʻoku tau fai. Ka ko e kiʻi faingamālie ko eni, fakaʻamu atu pē au pea mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi. Naʻa ku ʻi ai pē kiʻi taimi naʻa ku fakaʻamu ke u kiʻi hiki au mei he ngāue ʻa e Siasi kae hoko hake ʻa Feleti ʻo, koeʻuhi ʻoku lahi ʻene foki ʻia au. Ko e tuʻu ko eni, hangē ko e fiʻia, ʻa sai pē te u mate vave pē au Feleti. Ka ʻoku pē ko e fononga. Tau tuku pē ki he ʻEiki, ha meʻa ʻoku tau fai, fai moʻoni e meʻa ʻoku tau fai. Fai moʻoni. Pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakanaunau ʻa e moʻui. Pea te ne fai ʻofa kiate kitautolu. Ko e Saame pē ia ʻo e efiafi ni, ka afe ki he fakaʻotuamate, ʻala ia ki he ʻauha. Nofo tauhi e ʻOtua moʻui, ʻa e nāunau ʻo e ʻofa, pea mo e ngaahi tāpuaki fakalangi. Pea te tau halahala pē ki he moʻui. Mālō e fai ʻetau lotu ʻa e 649. ʻE lahi pē ngaahi himi, ngaahi himi naʻe faʻu ʻe he tangataʻeiki. Ka ko Feleti pē foki ʻoku ne maʻu e ngaahi tala fakamūsika. Ka ko e kiʻi himi ʻoku ou manako ki ai ke hō mai ʻa e ʻAfiona ki heʻeku moʻui ai. Hō mai, ne hoko hoku loto ko e kiʻi vaka lelei ke fai e ngāue ʻa e Siasi. Ko e ʻofa atu pē kiate kimoutolu, mālō e fakalāngilangi, fakamoʻoni, tuku pē ke fai ha maʻu taha, ke ma hila ake pē ki he tafaʻaki, te u ʻasi mai pē ngaahi fofonga, lea mai pē ngaahi leʻo, ka kiʻi toatoa, kiʻi tātāʻi mai pē e fononga, ʻoku ʻikai ko ha fononga ʻa Tēvita mo ʻAlifeleti, ko e fononga eni ʻa e fāmili ʻoku ma laine muʻa pē ai, ka ko e fononga ʻa tautolu, mo hotau kuohili, mo hotau lolotonga ni, kae ʻumaʻā e kahaʻu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ʻi he fakahoko ko eni fakakoloa ʻetau kiʻi fāmili. Ko e tui pē ʻe tangataʻeiki palesiteni, ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke mo tauhi lelei pea mo e Sekelitali Lahi ʻo e Siasi, ʻe mo moʻui lelei ke mo hoko atu e fatongia he kapau te mo puke ʻo mavahe, ko e vakai ʻo pē au ki he kau ko eni, hangē ko au pē ko e kiʻi ofiofi atu, ke u fetongi koe kimoua, ko e ka ko e tui au ko e fiefia e Siasi, ka ko e kole atu pē ke tau maʻu pē ha healthy eating, mo e ngaahi ʻū exercise, koeʻuhi ke tau moʻui lelei, mo tau hoko atu ʻetau ngāue ko e Siasi, koeʻuhi ko e kau fetongi ʻoku kiʻi tuʻu taʻemahino ia. Ko ʻetau himi, ʻoku tau kole pē ke himi fakaʻosi, ke fakahoko ia, ke tau toki, ka ke tau paasi leva ia kia ʻAlifeleti Atiolo, ko e Sekelitali Lahi, ke ne fakaʻosi mai ʻetau himi, pea mo e ʻaitemi ki Tavale. Ko e kole fakamolemole atu pē ke u fakamalumalu atu ʻa e tala fakatapu kuo aofaki. Ko e malea kuo fai ʻa e baptism. Ka ko e faingamālie ko eni kiate au ke tataki ʻetau himi, pea mo ʻetau kiʻi lotu. Ko ʻetau lotu ko ia, ko ʻetau lotu kātoa. ʻOku moʻoni e fakakoloa ʻoku fai ʻe he Kalisitiane. Tau fiefia ko e fāmili ko ē ʻoku tau tupu ai, ko e fāmili pē naʻa nau kaukaua he meʻa naʻe fakakoloa ʻaki kinautolu ʻe he ʻOtua. Tau fiefia naʻe ʻi ai e niʻihi naʻa nau toketā sino. Koeʻuhi ʻoku tokolahi pē fanga fakatapu kau mahamahaki hotau fāmili. Kapau ko e ʻuhinga ʻa e Palesiteni, ʻoku ʻikai ke tau fuʻu moʻui lelei, ʻe hoko mai ʻa Ungatea mo meʻa, ka ʻoku ou kole ʻa, ka te feinga pē muʻa ke tau moʻui lelei. Tau toketā mai ʻa e fāmili mo kātaki ʻo tuʻu mai ʻo tokoniʻi mai. ʻI ai pē ʻa e niʻihi, hangē ko e meʻa ko ē ʻa e Palesiteni, ko hotau fāmili tokolahi ʻetau loea ai. Ko hono ʻuhinga pē tokolahi e kau hia hotau fāmili. Ke maʻu pē ia ke ʻi ai haʻatau kau loea lelei. Loea ʻetau. Naʻa ko e lave ko eni ʻoku pehē ʻoku ke maʻu ʻetau fiefia, koeʻuhi ko e kau faifekau. He ʻoku tokolahi pē ʻa e kakai ʻo hotau fāmili ʻoku fiemaʻu ke fakaului. Tau muimui he ngāue lahi ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, tailēkita ʻevangeliō, ʻofa mo mamahiʻi e folofola. Sekelitali Lahi he taimi lahi, ka ʻoku hake Palesiteni. Kaveinga pē ʻa e taha. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ia te tau moʻui ai, tauhi ʻaki e siasi, pea mo e ngāue ko eni ka. ʻOku ʻi ai e fai mai fakamālō ia, ʻe Palesiteni mālōlō, hangē ko e lave ʻa e Palesiteni, ʻi makoloa ia, ʻi he fakalotolahi naʻe fai. Naʻe ʻosi ʻi ai pē lisi ia ʻoku motuʻa ki he faʻahinga ko ē naʻa nau fai fakalotolahi. Pea ka ne fakatatafe hoʻo lisi, ʻo ʻange ki he Palesiteni mālōlō ke mamaʻo ai ha lotolahi. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi he faingamālie ʻo e uike ni. Lahi pē mo kau faiako mo e ngaahi ngāue kehekehe ʻi heʻetau fāmili, pea ko hono ʻuhinga ko ia. Ko e Palesiteni ia ko e fuʻu malaʻe ko ē ke fai ai ʻetau ngāue ko e fuʻu malaʻe lahi. Ka ko e loto fale fāmili, ʻio, ʻosi lahi pē ʻuma pē ki he kau tangata. Naʻe lave e Palesiteni ki he 649 ko ʻetau himi ʻuluaki ia. Ko e nonga pilikimi ʻa siʻi kakai Kalisitiane. Nau taukei ko Kalaisi ki he fonua fakalangi. Ka ko e meʻa eni naʻe taliui ki ai ʻa e havea ko eni naʻe kamata ʻaki ʻetau fāmili. Ko e fanongo ki he ngaahi vaʻa, tautolu foki e ngaahi vaʻa, ngaahi tuofāfine misiona, vaʻa, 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 vaʻa. He ko ʻenau vaʻavaʻa ko ia, hangē pē ha vaʻa, pea ʻosi kapa. Lele pē fuʻu hala ʻo palāveli pē. Lele pē fuʻu hala ko ē naʻe tofa ʻe he tangataʻeiki, Siotama, ko e tangataʻeiki. Ko Tonga Pilipili. Muimui atu ʻa Sione. Muimui atu mo e fānau ʻa Sione. ʻAi, ʻalu e ngaahi vaʻa, e ngaahi tuofāfine. Ko Sela ena ʻe mālie ki he fau pula mo meʻa. Ko e tangata ono ʻi he fau pula ʻi he faifekau. Ko e vaʻa ko eni ʻa Mele naʻe maʻu hoko ʻa Telita Finau. Hoko mai fuʻu laini ko ia, lele ʻenau kau faifekau, kei faifekau pē kau Finau. ʻAlu atu mo ʻofa Neona, ʻalu ki Folaha pea tau pehē pē siʻi fēfē ʻa Folaha. Hoko mai e kau mone. Kau fiefia, maama Folaha pea nau toe mai, fakamaau, kau kātoa pē. Soana, aʻu ki he kau kamupō, kau fiefia. Haʻu pē ʻenau laini ʻanautolu. ʻAfe pē ngaahi vaʻa, maʻu pē foʻi laini, ko ʻetau pilipili, ko e fai kātoa pē. Meʻa ʻe niʻihi tau lele pē he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e niʻihi lele he ngaahi siasi kehekehe. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku lele hangatonu pē, siasi hangatonu pē. Tau fiefia he mahino kia tautolu ko ʻetau pilipili kātoa ki ʻapi maʻu. Fakamolemole he ko e lave lōloa, ko e himi ko eni ʻoku ʻomai ke tau himi tuku ai. Hangē ko e meʻa ʻa e palesiteni. Ko e himi pē mo ia ʻa Sione. Ko Sione naʻe tokoni ia ki he kau muli, tautefito ʻa mai kia Molitoni. Kuonga fakamuimui ko e ngāue ʻa Molitoni. Kamata mo Tēvita Fīnau, kamata mo Tēvita Tonga Moenoa. Tēvita Fīnau ko e toki māsila ia naʻa ne hanga ʻo fakahingoa pē ia ʻe Molitoni. ʻIkai ke ʻilo ko e hā e hingoa totonu. Ko e Sharp X. Meʻa ne hanga teletele ko e ʻū lea ko ē ke ngāueʻaki ʻe Pita. Ko ʻene ke fiemaʻu ke ne ʻave pē ki Tēvita Fīnau ʻo Pita. Ngāue lahi ia ke fakamotu, ko e fakaʻosi ko ē, ko e ngāue ko ē ʻa Molitoni kae paaki Tohi Tapu kātoa. Ko Sione naʻa ne ō ki Senē ʻo fai ngāue ko ia. Pea tau fiefia pē ʻi heʻetau kaungatonu ki he meʻa ʻoku mamahiʻi ʻe he Palesiteni Mālōlō, pea mo e Palesiteni. Pea tukufakaholo lelei, pea ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻetau kiʻi feohi he pō ni. Naʻe fai lelei he ngaahi toʻu tangata kimuʻa, he ngaahi tāpuaki naʻe fakakoloa kinautolu mo honau ngaahi taleni. Ko tautolu eni he lolotonga. Fakamālō lahi. Palesiteni, fakaʻapaʻapa lahi atu, pea ʻoku ou fiefia lahi. Kuo ʻomai kiate au e fatongia ko eni, ʻo ʻikai ke fuʻu kāinga ʻoku natula ʻaku e fatongia ko eni, ka ʻoku ou loto lahi, koeʻuhi ko e Palesiteni. ʻE lahi hono ngaahi tāpuaki, ʻe mahua mai ha konga ke u lava fai ʻaki e fatongia ko ē. Ko eni ʻoku ne fakamatala ʻe ia ʻi he taʻu 12 ʻene sekelitali. ʻOku tonu ke Palesiteni pē mo sekelitali. ʻOku ke ʻave ki Toloa lotu. Pea, kapau leva ʻe ʻi ai ha taimi ko ē ke ʻasi mai Palesiteni, toki kolosi mai pē ki he ʻōfisi hoko, sekelitali. Kuo Palesiteni. Kapau mālō lahi, molemole MC, ko e afeafe holo. Ka ko ʻetau himi, ko ʻetau himi, ko au ke. ʻI he fakatauange ʻa e tangataʻeiki, ʻomai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka te tau maʻu ivi ai. Pea ʻosi pē ʻetau himi ko eni pea te tau lotu. Lotu pea te tau lotu kātoa. Ko ʻetau lotu, ko ʻetau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Naʻe ʻi ai e toʻu tangata kimuʻa, naʻa ne meʻangāue. Pea tukufakaholo mai pē he ngaahi toʻu tangata ʻo aʻu mai ki he toʻu tangata ko eni, aʻu mai ki he toʻu tangata ko eni. Pea ko kitautolu, tautolu toʻu tangata. Ko e fakafetaʻi ia. Hono ua, ko ʻetau kole ki he ivi ko eni Laumālie Māʻoniʻoni, fekau ko ē ʻo e himi ko ē. Ko hono Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakaili kimaua, mo kinautolu ni, mo kimoutolu. ʻIkai ke kakato heni kau faifekau fāmili. Ke tau hanga ʻo fakakakato ʻene ngāue. Ka ko hono fakaʻosi, ʻoua muʻa naʻa ngata he toʻu tangata ko eni. Ke tau hanga atu he toʻu tangata ka hoko, ke teu pē ʻetau fānau. Moʻoni Palesiteni, ʻoku ʻikai ko e faifekau. ʻE hā pē tufakanga mo e taleni, fai ia. Pea ʻi heʻenau fai e meʻa ko ia, tau koloaʻia mo fiefia kotoa. Ko e ngaahi laini ʻoku tau fononga ai, palāleli kātoa pē, ko ʻetau pilikimi ʻi ʻitāniti ʻo e moʻui. 662. Hō mai ʻa e ʻAfiona pea u moʻui ai, ke fonu ʻofa hoku loto, ko hoʻo fekau ke fai. Ko au pē te u liʻoa, ke fai ho finangalo pē, hoʻo fekau kātoa. ʻOmai ʻa e ʻAfiona ha laumālie foʻou, ʻe hoko hoku loto ni he vaka pē ʻoʻou. Veesi fakaʻosi. ʻOmai ʻa e ʻAfiona, ʻe ʻikai te u pekia. Moʻui ai pē ʻia koe mo hoʻo fuʻu fiefia. Lotu, pea tali mai ʻetau lotu. langi na ʻEiki mo ʻenau fai tāpuaki. Ke ulo mai, ka ke tauhi mai kinautolu. Na māmangia ai. Mo māmā ʻe ʻOtua ke mau sio maama. Mai loto fale kotoa ʻo e. Tafe mai. Pēpē ʻEiki na fakapapau ke mau. Tuku ke mau tuku, ke mau ulo atu ki ho hake. Fakakakato mai ʻa e polokalama, māfana, he ko ʻene fakamāfana, ʻoku ke ʻafio. Molemole pē ʻi he taimi tatau ko e meʻa vaivai, ʻuhinga mo fua pē. Ka ko e anga tui muʻa ʻa e ʻOtua, ke na tafe mai he kolosi ʻo taʻataʻa. Fai ai. Fakakakato mai ʻe ʻOtua, he ko koe pē ʻoku mau fakakakato. Tala atu Sēsū, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia ke tuku. Tala atu ke mau koko, fakakakato mo e. Fai mai ʻa e meʻa ni. Fakakakato pē ʻi ho ʻAlo ko Sēsū. Ka ko ia pē ʻoku mau koko. Toa mafimafi ko e lotu ʻoku hapai atu e fāmili he fili. Piki atu ʻemau fakafetaʻi, ʻemau fakamoʻoni ki ho ʻao. Ko e siʻi meʻa ngāue atu kimautolu he ʻAfiona. ʻOku fou mai ia ki he loto fale e fāmili. Kae mau lotu atu ʻEiki, taʻofi kimautolu pea mei he hīkisia, pea mo e polepole. Ka mau fai pē ʻi he loto ʻapasia mo e ʻumaʻia. Neongo ʻemau vaivai pea mo ʻemau tōnounou. Ka ʻoku finangalo ʻa e ʻAfiona ke mau fai ʻa hoʻo ngāue. ʻOmai ʻa e ʻAfiona, ʻoua naʻa mau pekia, ka mau moʻui ai pē ʻia koe, pea mo hoʻo fuʻu fiefia. Tāpuaki mai kimautolu kotoa pē ʻEiki, ke fakaai mai ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻoli mo kole ʻo homau loto. Ke ke kei ʻoʻou ai pē kolōlia pea mo e lāngilangi. ʻA mautolu ʻa e ivi pea mo e mālohi ke fai ʻa hoʻo ngāue. Mau fai e lotu ni, mo fakapapālangi, ʻi he huafa ʻo e Tamai, pea mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakamālō ki he tangata sekelitali lahi, ʻAlipeleti ʻAkiola, he lava ʻetau lotu. Tau hoko atu ai pē foki eni ki he konga hono ua ʻetau kiʻi polokalama, ʻa ia ʻe fai e kiʻi, ʻomai e kiʻi meʻa pē ʻo mo e fanga, ʻomai pē fanga, ʻa e kiʻi faneifua, ʻi he lolotonga ko ia, ʻe fai pē fanga kiʻi lea māfana, ʻe tau toki fakaʻosi atu ʻe Paula Katonia Havea ʻa e lea fakamālō, ʻe toki fai lotu tuku ʻa e konga ua ʻe Tangataʻeiki Palesiteni, ʻe Tēvita ʻAkoloaia. Ko e kole atu heni, lolotonga ko eni ʻe ʻamanaki ke fai ʻetau kiʻi faneifua, ʻe kole kia Heta Makakaupaki, ke ne fai pē ʻa e kiʻi lea talitali ʻo e tēpile, ke tau toki hoko atu ai ki he faneifua. Kātaki fakamolemole, ka ko eni fakamanatu mai ʻe he sekelitali, ʻe fika ʻuluaki, tāpuakiʻi ʻo e meʻatokoni. Kapau naʻa ku sio hangatonu pē au ki he fika ua, ka ko e fika ʻuluaki. Ko ia ʻoku ou kole atu kia Manaia Halafihi, ke kātaki ʻo lava mai, ke ne fai e tāpuakiʻi ʻo e meʻatokoni. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau Tamai Taʻengata, mau kau fakataha mo e ʻapi mata natura, ʻi he fakafetaʻi kiate koe ʻOtua, koeʻuhi ko e vai kotoa ʻo e fanga fonua. ʻOtua, mau fakafetaʻi kiate koe koeʻuhi ko e tuku ke mau ʻinasi ʻi he ʻuluaki māhina, ʻuluaki ʻaho, ʻuluaki uike. Hifo mai he māhina ko eni. Pea mau kau fakataha ai ko e fokotuʻutuʻu naʻe fai ʻi he ʻaneafi, ʻoku mau hokosia mo aʻusia ʻi he ʻaho ko eni. ʻOtua, mau hanga pē kiate koe, koeʻuhi ko e fiefia kuo aʻusia mo hokosia ʻe he fāmili ko eni. Koeʻuhi ko e ui kuo fai ʻe he ʻAfiona ki hoʻo tamaioʻeiki ko eni ko. Pea ʻoku hoko ia ʻOtua ko e meʻa ia ʻe kaimālie ai, ko e fiefiaʻanga ia ʻo e kiʻi fāmili masiva ko ē. Mau lotu pē ki he ʻAfiona, tuku ke hoko ia ko e meʻa ia ke fai ai pōlepole koeʻuhi ko e ui mo e fekau ʻa e ʻAfiona. Ko e talafekau ia ʻa e ʻAfiona, ʻo fai ai hoʻo ngāue ʻi he māmani ko eni ʻOtua. He naʻa ke fekau ke mau tuʻu ʻi he hala kotoa pē ʻo talaki ai ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ko eni ia e fekau, ʻo hangē ko e punake kuo mau saame ai, hoko mai ʻa e ʻAfiona ke mau moʻui ai. Fonu ʻofa ʻi homau loto, he ko hoʻo fekau ke fai. ʻOtua ē, mau lotu kiate koe, koeʻuhi ko e fekau kuo teu ke hapai ʻe he ʻū mātuʻa he efiafi ko ē. Mau lotu pē ki he ʻAfiona, ke tāpuekina mai ʻe he ʻAfiona. Hanga ʻe he ʻAfiona ʻo fai tāpuekina, toʻo mei ai ʻa mau ʻinasi, ʻilo ai ʻa e palesiteni mālōlō, kae pehē ki he palesiteni hoko, kae ʻumaʻā ʻa e sekelitali lahi, ʻo mautolu kotoa pē ʻi he fāmili ʻOtua. Tuku pē ʻOtua ke tafe mai ai e ngaahi ivi kotoa pē, kae ʻinasi ai homau ngaahi sino matelie. ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi fekau, mo e ngaahi fatongia ʻi he māmani ko eni ʻOtua. Mau lotu pē kiate koe, tuku ke hanga ʻe he ʻAfiona fakaivia ai kimautolu koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakatoka ʻi he ʻOtua. Ke tuku ai ʻOtua, mau ngāue atu, fai e finangalo pē ʻo e ʻAfiona. ʻIo, ko e hala ia naʻa ke fekau kimautolu ke mau fou ai. Tokoni mai ho Laumālie ʻOtua, tuku ke tau fononga mo e ʻAfiona, ʻi he lolotonga ni kae ʻumaʻā ʻa e kole kātoa e ngaahi meʻa ni, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻofa, tau aʻusia kotoa mai ʻa koe. Fiefia lahi hoku loto he sio ki he fāmili hono kotoa, ʻoku moʻui ni. ʻIkai ke ʻi ai ha maʻu. ʻOku ʻikai ke ʻomatea. Ko e hā hoʻo lea ʻoku fai? Ka mai ʻomatea. Ko e lea pē ʻa ia ki talitali e kiʻi meʻakai. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa, ʻoku mou lava mai he efiafi ni, pea ke maʻu ha meʻa ia, ko e kiʻi inu vai momoko pē. Ko ia ka ko e, ka ʻi ai ʻa e meʻa māfana ʻoku loto, ʻi he aʻusia ʻetau fāmili, ʻa e fuʻu langilangi ko ē, ʻoku hoko ai, ʻo hangē ko e lea he letiō naʻe fanongo ai, ko e fāmili pē taha. ʻA ia ʻoku ʻi ai e palesiteni, pea ʻi ai mo e sekelitali lahi. Fakamālō ki he palesiteni mālōlō, ʻoku ne kei ʻi heni, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa. Ka te u fai pē haʻaku kiʻi lea fakaʻosi, ki he fiefia ko ē naʻe maʻu, ʻi he ʻaho naʻe ui ai ʻa e palesiteni. Mo kimoutolu, Siuatea, Sami, mo Minita, mo Nomani, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ko hai fāmili naʻa ku fiefia he fanongo. Pea u tangutu, ka u fai pē kiʻi lotu ki he ʻEiki ʻo pehē, ʻEiki, mahalo ko e ongo kiʻi mātuʻa ko eni mei ʻUtui, ʻa ena siʻi fiekaia, ʻa ena ʻoku holo e ngaahi fonua, he kiʻi vaka, ko e anga fakakoloa homau fāmili ʻo ʻinasi ʻi he koloa lahi ko ē. Ka ʻoku ou fakamālō ki he fāmili ʻenau fie ngāue he lotu, he ʻikai ko ha meʻa faingofua e ngāue he lotu. Ko e meʻa faingataʻa, he ko e ngāue ki he loto e kakai, he feingaʻi mai, ʻenau liliu, ʻoku ʻikai ko ha ngāue faingofua. Kae kehe, te u fai ʻaki ʻeku kiʻi lea, Ko e hū mai ʻa Lita ʻo pehē mai, ʻA e meʻa ʻoku ke tangutu ai ʻo mohu fakakaukau. Ko e tala, ko e fakakaukau, pe ko fē peito te u ʻalu ʻo pule ai. Pea ko e pule, ko e peito ē ʻo ʻAlifeleti mo ʻAioema, mo e peito ʻo Mele mo Tēvita. Pea pehē mai ʻa Lita, Hē, ʻoku ʻikai te ke kai koe he peito ʻo Feleti mo ʻAioema. Pea u pehē ange, ʻoku ke pehē ko e pale. Ko e ʻalu ʻo ʻave ʻa Lepolo. Pea ʻave ʻa Lepolo ʻai ʻene ʻilo, pea ui mai foki ʻa Lepolo pehē mai, Hē, tau ke takai. Pea te u ʻalu ʻo kai mo Lepolo. Ko e ʻuhinga ko e toenga kai ʻa Lepolo ʻoku ou kai ai. Pea u toe nofo fakakaukau ke u kei siʻi, ʻa e fai maʻu pē konifelenisi he kei palesiteni ʻa ʻEtina mo ʻAmanaki. Konifelenisi, ko e feʻiloaki, ko e kuata, ko e meʻa naʻe fai ko e ʻalu ki ha tokoni kia Mele Koula mo, ko au mo Teisi, tama toʻu, siʻi mate ʻa Teisi. Pea ma lele holo fai e pui, ē? Pea u pehē, ʻoua. ʻIkai ke u toe ʻalu ki hē kia ʻAlifeleti mo ʻAioema, te u hiki ki hē kia Tēvita mo Mele, he ko e meʻa naʻe fai he kei siʻi. ʻAlu ʻo tokoni, ē? Taimi ia foki ko e taimi ia ko ē naʻa ku tokoni pē mo e fiefia. Ka ko e taimi ni ia, te u ʻalu ʻo tau kia Mele, kuo poto foki au ia he faʻo, ē? Haʻu pē ʻalu ki hē, mahaki faʻo. Pea ʻosi ange kuo ʻosi meʻa kotoa ia, haʻu ʻa Mele kuo ʻosi pē ʻi tō, ē? Pea ko e anga e fiefia ʻi he siʻi meʻa ko ē ʻa e fāmili. Pea ko e ʻi ai e kiʻi feʻiloaki mo hoku kiʻi toʻua. Pea ko u pehē, toe tuku ʻa Mele ia mo Tēvita. Te u hiki au ʻi Siaʻatoutai. ʻAlu au mo hoku toʻu, ʻo he kuo ʻosi mahamahaki ʻa ʻElaona, ke ma ō ʻo pule ʻi Siaʻatoutai pea mo Taiana. Nalani, mo hoko ha meʻa ki ai, ma ʻosi tuʻu pē mautolu he peito. ʻA ia ko e sio ʻoku sai ange ʻo ʻalu Siaʻatoutai. Ke ʻataʻatā, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe taha ʻe pule. Ko au pē te pule he peito. Pea ko ia ʻoku ou fakamālō atu fāmili, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu taʻe moutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Te u tala atu pē ko eni. Naʻa ngaohi au ʻe Kīsipo. Ko e fakakaukau momoko ke ngaohi ke mou kai. ʻOku ʻikai ke ifo ia. ʻIkai ke ifo ia, ko e ʻai ia ke ko taʻeoli. Ko e tamai naʻa ʻati ia ʻoku ʻi ai mo e hā, mo e hā, mo e hā. Ko e mo kātaki, tau kai pisa pea mo e kiʻi inu. Tuku ʻa e supo pea ko taʻeoli. He ko ia ʻoku ou kole atu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa fāmili ke tala atu moutolu. Ko e kiʻi meʻakai pē ko e pisa. He ko e, ʻi ai pē tēpile he tafaʻaki ko ē mōmoʻi. Ko hai pē ʻoku siʻi lava atu ki ai ko e kau faifekau pē ko eni, ʻe siʻi ʻai mai pē kimuʻa haʻanau kiʻi pisa pea ʻomai pē mo e kiʻi tēpile ki hē, kātaki pē Paula Lavea, ko ʻemau tamai ko ē ʻoku siʻi kei toe. ʻOmai pē kiʻi tēpile ki hē, siʻi ʻai haʻamou foʻi pisa. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ke lava e kiʻi supo ena, ʻoku fakaʻamu ke ngaohi ke mou siʻi ʻilo. ʻOku ʻikai ke lava. Ko ia ʻoku ou kole atu fakamolemole. Fakamālō atu Teli, fakamālō Mele. Pehē kia ʻEve mo Feleti, pehē mo siʻi Palesiteni mālōlō mo kimoutolu kotoa pē ʻoku siʻi, pea mo e tama mo Lataimuni naʻa ku fanongo ʻo hiki mo ia. Ko ia ʻoku ʻikai ke u ʻalu au ki he peito ko ia, te u ʻalu pē au ʻi Siaʻatoutai. Ko ia, ʻofa lahi atu kau siʻi ʻalu mai ki he foʻi pisa ke mou siʻi ʻilo, kātaki fakamolemole. ʻIo. Ko e hoko atu ko eni ʻetau polokalama, lolotonga e fokotuʻutuʻu ko eni ke hangē ʻoku tau lava ʻo access ki he pizza, ka mai muli koā ke ʻai ʻo hangē ʻoku tau tangutu hangē ha foʻi ʻū. Ka koeʻuhi ʻoku ʻamanaki ke hoko atu ʻetau lea, ko ia lolotonga ʻoua te tau manavahē he ʻe maʻu mai pē ʻa e kiʻi konga pizza ia ke tau maʻu. ʻOku ou tui tau hoko atu ai pē tautolu ia lolotonga siʻi teuteu mai ʻa Heta ki he ngaahi lea māfana. Mo e ngaahi tokohingoa eni ʻe toko fā ʻoku ʻomai ʻe he ʻulumotuʻa ke kole atu, mahalo ʻosi kole ke nau tō, pea ʻoku ou kole atu pē ke nau kamata mai. Ko e hingoa fika ʻuluaki ʻoku ʻomai kiate au ko Soane Fifita, ko e mokopuna ia ʻa Sioana Pangupō, ka ko e ui foki ko Soane ʻoku ua ʻa e konga ʻoku kau mai ai ki fāmili. Ko e konga ko eni Havea, pea ko e konga Soane mo au mei loto Lau. Pea ko ia ʻoku fika ʻuluaki leva ʻa e lea ia ʻa Soane. Nē? Ko ia ai kātaki fakamolemole Soane, ʻo lava mai, fai haʻatau kamata ʻetau fanga kiʻi lea māfana, ka tau hokohoko atu ai pē mo talitali ki he tokoni. Ka mālō ʻaupito ē Soane. Kole pē ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kakato kuo ʻosi hono fakahoko ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole atu ʻi he, ʻoku ou mali au he polokalama ko eni. Naʻe ʻi ai e sekelitali naʻa ne ʻosi fakahoko mai ʻanenai. Teuteu haʻo lea. Pea ʻoku ou hū mai pē au ki heni ia ʻoku ou sio he polokalama ʻoku ʻikai ke ʻasi pea fakangaloʻi au e lea. Pea naʻe ʻikai ke u toe teuteu au ia, ʻoku ou fanafana ange he oa e palesiteni. Ko eni ʻoku ou sio hifo au, ʻoku fakalāngilangi pē ʻa e tupuʻanga ʻa e fanga tuofāfine. Meimei ko e fakalakanga pē ke fakahoko fatongia he efiafi ni, e fānau tangata. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ou tali ai, ʻoku ou talangofua ki he tokotaha fakataulama pea ʻoku ou pehē ke u fakahoko leva e koloa fakakoloa ko ē. ʻE konga tolu e lea pea fakamolemole te u feinga pē ke fakanounou pē. Konga ʻuluaki ko ē ʻoku talamonū, konga ua ko ʻeku fakamālō ki he kau sekelitali, konga tolu ko e fakafāmili mo e fangupō. Ko e palesiteni, pea mo e feituʻu na sekelitali konifelenisi. Meʻa ʻi ʻEua he ʻaho naʻe fai ai e fili. Lele atu hoku hoa ʻoku ʻi ai ki he ngaahi pola hono kiʻi tehina, naʻe ngaahi pola mei Taʻanga. Kau pehē pea ʻo afe ʻo mohe ʻa Pōpātele. Pea ko ʻene tala mai pē ko e ʻaho ʻe taha kuo fai ʻa e fili lakanga pea u foki mai he ʻaho Pulelulu. Kuo ʻosi e meʻa naʻa ku ʻalu ai, ka pehē pea u ʻalu ia naʻa ku ʻalu ʻo tokoni ange ki ai. Naʻe fakahā loto pea u foki mai he ʻaho Pulelulu kuo fiemālie pea ko hono tala mai kuo ke maʻu e lakanga palesiteni pea kuo maʻu ʻe ʻAlifeleti e lakanga sekelitali. Pea ko e kiʻi tala loto fakaʻosi pē ia. Teuteu ke u fili Fale Alea he 2014. Kuo kātaki atu hoku fāmili ʻo nau tala mai ko e konakona pē mo takatakai holo pē pea ke haʻu ke fili ko e meʻa ʻa e kakai. Pea fakaʻosiʻosi, ko e lotu naʻe fai. ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke u taau mo e lakanga. Fakalaka ai pē. 2017 dissolve e Fale Alea, kuo u toe fili. Ko ʻeku toe foʻi kaveinga fakafufū pē ia. Naʻa ku fuofua fai ke, naʻa ku toe tau tangi pē ki he ʻOtua. ʻOtua, ka ʻoku ʻikai ke u taau mo e lakanga, fakalaka ai pē. Ka toe taha ʻoku sai ange. ʻOsi pē fili ia pea mau koa. Taʻengali te ke kiʻi ʻalu punou. Naʻe ʻikai ke fili ha taha ia ko e pea u talaange au. Naʻa ku tali ui au ki he ʻOtua. Ko ʻeku tonu pē ki he ʻOtua, ko ʻeku tonu ki māmani, ʻikai ke u toe ʻalu fai ho loto, te u tonu pē ko e hala ki ē, tonu ki ē. Ko e fili ko eni naʻe fai kia kimoua, ko e fili kimoua ʻe he ʻOtua. Ko hoʻomo tali ui, te mo tali ui ki he ʻOtua, ka mo toe tali ui ki he ongo hoa. ʻIkai ke, ko e talamonū atu ʻoku ou tui naʻe fakaʻotua. Naʻe tali e ipu ʻo foaki kia kimoua ke mo inu he ipu. Kae tuku pē ke u fononga pē ke aʻu ki Nōvema, ka te u toe fai pē ʻetau tapa tatau. Ko e fika ua, ʻoku ou fakamālō atu, ko Charles Havili, mo ʻUngatea Kaka. ʻIkai pē ke moʻui ʻeku faʻē, ʻo molemole atu. Siotame kia Soana Havea. Mali ʻa Soana Havea pea mo Sēmisi Koloamatangi ʻo ʻUtulau. Mate ʻa Sēmisi, pea mali ʻa Soana kia Fangupō ki ʻUtungate mo ʻUtui. Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻi heni ai, ko Sēmisi ko ē ʻo ʻUtulau, ko ʻene tama Malakai Koloamatani, fanauʻi ai ʻa Finelaitia Tefita, ko e faʻē ia, hoko ʻa Sēmisi Koloamatani, tolu ʻa ʻAiona Prescott, Male Tēvisi, Sisita Haʻamafua Lulutai. Pea ko ʻeku tuʻu hake ko e ʻuhinga ko e fefine. Pea hoko e meʻa lahi, naʻe ʻikai ke faʻa ʻomai au ʻeku faʻē. Mai pē ongo tamaiki lalahi pea ko e fua ia e lotu he nuʻu naʻe fakahē he lotu ʻa Sēmisi Koloamatani, toe fakahē mo Soana. Pea ko ʻeku fanongo he talanoa, naʻe ʻosi hono tā, naʻe pangai naʻe tā, naʻe tokoto pē fefine ʻa Soana ko e fuʻu lavea hono tuʻa, he ʻo hake ʻi Tofua. Pea foki mai, foki mai Soana ki Tonga ni, naʻe kei ʻi Saione, ʻapisiasi ko eni. Kei ʻi ai ʻa e ngāue ai ʻa Sotame pea mo Tapaita. Naʻe fakaakeake mai e lavea ʻo Soana he naʻe fakatō nautolu ʻi Pangai fakahua, fitu fakaheka e vaka, hake ʻi Tofua. Pea ko e tui ia. Pea fakatauange pē, pea naʻe pē kiʻi lave mālō pē, ko e ʻuhinga ko e Havea. Ko ʻeku tuofāfine lalahi, Sisitā Leiola pea mo ʻAnunisia. Naʻa tau pō. Toenga kātoa e fānau ia. Mali kātoa nautolu, mali mo au. Fānau tangata toko fitu, mali toko fā, toe toko tolu. ʻOku ou fakamālō heni kia Sasavili pea mo Ungatea. Meʻa kotoa pē e fāmili fakahoko mai, lave ki motuʻa Katolika ko eni. Pea u tā mai kia Ungatea, naʻe tā mai Sasa ʻo fai ki meʻa fāmili. Pea u ʻeke ʻene fika ʻo Uenitā. Mai fika Uenitā, ko u tā ki ai ʻaho ʻe tolu ki muʻa atu au, ko e kiʻi tamasiʻi ko eni. Fānau ko eni ko Pilitaki. Ko e fānau ua ia. Kau Fangupō. Ko e feinga ke ʻuluaki feinga au, ma mo kau Fangupō ke mau fakataha, ma mau toki ō mai ki Kokani ko. Ko e hoko e meʻa kotoa pē, mau lele mai mautolu ke mau fetaulaki fāmili. Kau fakamālō kia Ungatea, hono ʻomai e fika ke u lava fetaulaki mo e fanga tokoua ko ia. Pea fakaʻosi pē ko e kiʻi tuʻu hake, kiʻi tanga ki he fānau naʻa mau mo ia. Papa, kiʻi tuʻu hake muʻa. Ko e fefine ko eni, ko e taliui ko ē ki he ʻOtua, ko ia ki he ʻOtua. He ʻikai ke u toe taliui au kia Papa, ko e tonu pē ki he ʻOtua, ko e tonu ia kia Papa. Kau ai mo e fika ʻuluaki, Laitia mo hono foha. Fika nima, ko e Sōtia, ʻoku teʻeki ke mau hoa, ko e toko ua pē fānau ʻe toko fitu, ko e toko nima ʻoku nau movete, nau toe, nau mali, pea nau takitaha ʻalu, pea ʻoku ou kole fakamolemole atu, fakalōloa, ʻoku mau ʻoatu pē talamonū kia moutolu, mālō ʻaupito. Ko e tau ʻea mo hoko, ʻoku fai e kole ai kia Pilitaki, koeʻuhi ko e faingamālie eni kia Pilitaki Fangupō, lahi ʻaupito ʻene fakamamaʻo mei heʻetau ngaahi fakataha, ka ko eni kuo tau maʻu mai e matāpule ni, ko e foha ia mo Fuike Fangupō, kātaki ʻo ke kiʻi lava mai Pilitaki ʻo hoko atu ʻetau kiʻi ʻea. Mālō. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē ngaahi fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni, kuo ʻomi moʻoku ʻe Matea, koeʻuhi ke u kau ai ʻi he lea ʻo e efiafi ni. ʻA ia ʻoku ou fakamālō lahi eni ʻi he lea ko eni naʻe kamata ko eni ʻiate au, kātaki Pātele, Soane, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu. Koeʻuhi ko Soane foki, ko e muʻomuʻa atu ia kimautolu, pea mau toki muimui atu kimautolu ʻi he fanga makupuna ko ē ʻo Soana. hoku hingoa, Simione Pilitati Falupō. Ko e mokopuna au ʻo Vili Fangupō. Ko e foha au ʻo Mofuike Fangupō. Pea ʻoku ou nofo pē mei he Mamohe Fā. Ko e lele atu ia ʻa Vili Fangupō, pea mo Takui, ʻo fai fatongia ʻi he fakahoko e ngāue ʻi Houma, ʻo mali ai ʻemau tangataʻeiki, pea mo ʻemau fineʻeiki, ʻo mau nofo ai pē ʻi Houma. Kae hoko atu ʻa Vili pea mo Takui, ʻa e fakahoko e fatongia. Kae nofo ai ʻemau tangataʻeiki, koeʻuhi ko ʻemau fineʻeiki mei Houma. Pea ko e ʻuhinga ia ʻemau nofo ʻi Houma. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia lahi ʻi he efiafi ni, tangataʻeiki Palesiteni, pea pehē ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā e Palesiteni mālōlō, pea pehē ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili. ʻA e fiefia lahi. Hangē ko ia, ko e meʻa ko ia naʻe lea ki ai ʻa Soane, lahi e ngaahi fatongia, mo e ngaahi fakataha ʻa e fāmili, ʻoku ʻikai te u ʻasi ai. Ka ko e efiafi ni, lele ange hoku kiʻi ʻuhiki ʻoku ngāue pea mo Uenitā ʻi he ʻōfisi ko eni ʻo e Siasi, taki e Palesiteni, tala mai ʻe Uenitā, ke ke ʻalu ange, ke tau ō ki he fakafāmili ʻi he ʻapi ʻo Tulu. Pea u talaange, ʻio, teuteu ka ta ʻalu. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, fāmili, ʻi he efiafi ni, koeʻuhi ko e lahi e ngaahi taimi ʻoku ʻikai te u lava mai ai, pea ke pehē ki heʻeku fāmili ki he ngaahi fakatahaʻanga pehē ni. Ka ʻoku ou fiefia lahi he efiafi ni, koeʻuhi ʻoku lahi ʻa e ngaahi fāmili ʻoku ʻikai ke fai ha felōngoaki, koeʻuhi pē ko e lahi e mamaʻo e motuʻa ni mei he ngaahi fakatahaʻanga fakafāmili pehē ni. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi, koeʻuhi ko e efiafi ni, ʻikai ke toe fakalōloa ʻa e lea ʻo e efiafi ko eni, ka ʻoku ʻi ai e māfana lahi, koeʻuhi ko e feʻiloaki, ngaahi tamai, kae ʻumaʻā e ngaahi faʻē, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo e fāmili. Kau ʻi heni ai he efiafi ni, ke fai ai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e kei ʻomi e ngaahi tāpuaki pea mo e monūʻia ki he fāmili ko ē. Tau kau fakataha ai ʻi he efiafi ni ʻi he fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo hono kei ʻomi ʻa e faingamālie ki he fāmili ko eni, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻi he Siasi. ʻOku tauange pē ki he ʻOtua Māfimafi kei ʻomi, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā hono hoa, pea pehē ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā hono hoa, pea pehē ki hona ongo fāmili, koeʻuhi ko e fatongia kuo tuku falala kiate kinaua ʻi he taʻu ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e talamonū atu ki he ongo fāmili ko eni, koeʻuhi ko e fatongia kuo foaki kiate kinaua, ke ne tataki kitautolu ʻi he fungavaka ʻoku tau kau ki ai. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu ki he toenga e ngaahi fāmili, moutolu kotoa pē ngaahi fungavaka. Ka tau fakafetaʻi pē, Koeʻuhi ko ʻetau kau ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai pē ʻa e fiefia lahi kimoutolu hono kotoa pē kuo mou meʻa mai ʻi he efiafi ni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō. Mālō. Peni ʻoku moʻua, fakamālō atu Alisi, kaeʻumaʻā Alfred hoʻomou lava mai. Thank you very much. We'll see you in the next meeting. Mālō ʻaupito. Kātaki ko e ʻoku lolotonga seve atu e meʻatokoni. ʻOku toe heni fanga kātaki maʻu pē meʻatokoni. ʻOku lolotonga takai atu ko ia, ka ʻoku ou kole pē heni mo kia Hale, ke kātaki muʻa ʻo telepō, ʻo lava mai fai siʻi lea, laine ʻa tokanga mo kiʻi introduce pē ʻa ia mo fai haʻane kiʻi fakamatala ki he haʻu ʻa e laine ko ia mo e kiʻi lea māfana. Ka ʻoku mau fakaafeʻi tau maʻu pē ʻetau kiʻi meʻatokoni mo fanongo mai ai pē ki he fakaʻosiʻosi e ngaahi lea. Mālō ʻaupito. Fāmili, ko e tāpuaki fungani ke u maʻu faingamālie ke u fakafofonga atu ʻa tokanga. Ko e finemotuʻa naʻa ne tākai fala ki he funga fonua ki ʻEua. Pea naʻe mali ʻa tokanga mo ʻAtunaisa Fīnau Hafoka. Pea naʻa na fāʻeleʻi ʻena fānau, ko e tokotaha ai ko Kalolaine Heilupeaʻu Fīnau. Naʻe tākai fala ʻa Kalolaine ki Lalotonga, ki he tangataʻeiki ko Harry Telepō. Naʻa ne ʻi Tonga ni koeʻuhi ko e fakaafe naʻe fai ʻe he pīsope Siasi ʻIngilani, naʻa ne ʻi Haʻamoa, fai fatongia ai he ako. Pea naʻa ne lava mai ki Tonga ni ʻo fai fatongia pē ko e faiako. Pea ʻikai ke ʻilo he motuʻa ni pe laveʻi pe naʻe anga fēfē ʻa e haʻu e tangata ko eni, pea ne manako ki he funga fonua ki ʻEua ʻo tākai fala ai pē, ʻikai ko ha taha pē mei he funga fonua ka ko e kau tangata mo e haʻa ʻo e funga fonua mei ʻEua. ʻA ia ko e hako ia ʻo Puakatau. Pea mou meaʻi pē hisitōlia ka ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga ki he motuʻa ni. Ka ko e tāpuaki fungani ke u fai atu ha kiʻi lea, ʻoku ou fie fakamālō lahi ʻaupito ki he ʻulumotuʻa hono siʻi faʻa manatua mai ʻa e kuo mau ngalo kimautolu foki koeʻuhi ko e ʻoku ʻi ai pē homau anga. Ka ʻoku mau ʻiloa pē ai he fāmili. Meaʻi kātoa pē he fāmili. Ka ko e tangataʻeiki palesiteni, pehē ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, pehē ki he sekelitali lalahi. Ko e naʻe ngaʻuta e vahefonua. He ko e meʻa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakasiasi. Ka ko e meʻa fakafonua ia ʻi he funga fonua ʻi ʻEua. Pea naʻe tuʻu e tangata mo e fefine kotoa pē, pe ko fē pē ha feituʻu ʻoku fokoutua ai ʻa ʻEua ʻi he kolope, ka naʻa nau lave māfana mai ʻi he konifelenisi fakahisitōlia ko ia naʻe fakahoko ʻi he funga fonua, pea mou meaʻi pē moutolu e hisitōlia ʻo e konifelenisi fakahisitōlia ko ia. Palesiteni, ko e kiʻi māfana e motuʻa ni. Neongo ʻoku ʻi ai pē meaʻi pē ʻoku ʻi ai e konga e fāmili he ngaahi funga vaka kehe. Ko e motuʻa ni ʻoku mēmipa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi pea mo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ka ʻoku ou lava mai he efiafi ni, ʻoku ou lava mai ʻi he fāmili. Pea tangataʻeiki palesiteni, taimi naʻe fai ai e teuaki e fili, pea mo e taimi naʻe tala ai e ola, ke fakamoʻoni atu ʻa koe naʻe tafe māfana ʻa e loʻimata ʻo e hako, pea mo e fakamoʻoni ʻo Tonga. He ko e meʻa fakahisitōlia ʻi he fāmili. Hono kei pusiaki, he ʻoku ʻi ai ʻa e koloa mahuʻinga ʻa e fāmili ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻOku ʻi ai hono kau paionia. Ko e ngaahi fakavaʻe mālohi, ko fē pē ha feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ka ʻoku mahuʻinga pē, ka ʻoku mahino ʻa e tuʻunga, pea mo e toto ʻoku tafe he fāmili ko eni, pea mo e ngaahi feilaulau naʻe fai ʻe kinautolu ne nau muʻaki ʻi he fāmili ko eni. Palesiteni pea mo e Sekelitali, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa. Mou meaʻi pē naʻe lave kotoa mai e fāmili, mahuʻinga pē ke ʻoua naʻa mou pehē naʻa mou meʻa ange ki he funga fonua, naʻa mou meʻa ange pē moutolu ki ʻapi. Ko e tali ko ē naʻe fai he funga fonua naʻe kau ki ai e fāmili kātoa, fē pē ha funga vaka ʻoku nau ʻi ai, he ko e meʻa fakahisitōlia ʻeni e fāmili. Palesiteni mo e Sekelitali, ʻofa lahi atu mo e talamonū, ʻikai ke ʻi ai ha lea ia feʻunga. Ka ko e tuʻu e motuʻa ni ke fakamālō ki he ʻulumotuʻa, mālō ʻaupito siʻono fakamanatua mai tokanga. Ko e kiʻi fineʻeiki ko eni naʻe mali ʻi he feituʻu ʻoku mou ʻiloʻi pē moutolu hanau anga. Pea hangē pē ʻoku ngalo pē ia he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku ou fiefia ke fakahā atu Palesiteni ʻa e poupou mo e fakalotolahi mo e fakatauange ʻe tāpuekina kimoua. He koeʻuhi neongo ko e fili naʻe fai he kau taulaʻeiki, ka ko e tangata, ka ko e ʻaho ni, ko e pani, pea mo e finangalo kimoua ʻi heʻetau Tamai Hēvani, ke mou fuesia ʻa e fatongia mamafa, ko hono tākiekina ʻa e siasi. Pea ko e ʻofa lahi atu mo e talamonū, ʻofa ke mou siʻi maʻu ha ivi, mo e mālohi, pea mo e poto fakalangi, ke hoko maʻu ai pē ʻa hoʻomou fai tuʻutuʻuni ke fakahōifua ki he finangalo ʻo ʻetau Tamai Hēvani. Fakaʻosi pē Palesiteni, kuo lava eni e taʻu ʻe 44 ʻi he tākaifala ki he ʻotu motu Lalo. ʻI he taimi naʻe ʻosi e fili, ʻi ko ia ʻoku telinga he fanongo ki he talanoa ʻi he fāmili, hangē ia hanau Palesiteni. ʻA e kiʻi kāinga mei Kapa, mei heni, mo e talamonū atu, ʻofa pē ke poupou lelei, mo ke tokoni mālohi ʻo tokanga, ʻofa atu. Fakamālō heni ki he lava mai pē heni, hoko atu ʻetau lea, lolotonga foki ʻetau maʻu meʻatokoni, ʻoku kole pē kia Suki ke ne toki hanga pē ia ʻo fakataukei ia, mo e anga ʻo ʻene tuʻu ki he laini, pea ko ia Suki ʻoku kole atu ke hoko atu ai pē ʻetau lea, mālō. Tapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu foki ki he ʻEiki Palesiteni, kae ʻumaʻā hono hoa, pehē foki ki he Sekelitali Lahi, kae ʻumaʻā hono hoa. Pea fakatapu ki he Palesiteni mālōlō, pea mo e kau taulaʻeiki kotoa pē ʻi he feohiʻanga ni. Ka ʻoku ou fakamalumalu ʻi he fakatapu kuo aofaki pea mei he feohiʻanga ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole pē ke u fakahoko atu ʻa e finemotuʻa ni. Ko hoku hingoa ko Sukiesi Kauvaka, pea mei Makave, Vavaʻu. Ko e mokopuna au ʻo Silivia Havea Halafili. Ko e tangataʻeiki ko Losipeli Halafili. Naʻe maʻu hoa ʻa Silivia ki he tangataʻeiki ko ʻInoke Halafili mei Makave. Pea ne fanauʻi ai ha fānau, ko e lahi taha ko Fīnau Halafili, pea hoko ki ai ʻa Peseti Halafili, pea hoko ki ai e tangataʻeiki ko Losipeli, pea toki siʻisiʻi ʻa e finemotuʻa fefine ko Latai, ʻa ia ʻoku tupu mei ai ʻa Tofa mo e ʻAlo Halafili. Meʻa ia he Palesiteni. ʻOku ou, naʻe ako ʻe Siaʻatoutai, ka naʻe ʻikai ke ne fakangofua ke siʻi faifekau. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito, ʻaupito heni ki he feohiʻanga mahuʻinga ko eni. ʻI hono ui mai kitautolu fāmili, ke tau fakafetaʻi. Pea ʻoku fakafiefia, pea fakakoloa, ʻo hangē ko e meʻa ʻe Palesiteni. Fakakoloa ia kiate kitautolu. He ʻoku ʻikai ha toe meʻa ia naʻe tupu mei ai e fāmili ko eni. Meʻa pē taha mate ia ko e lotu. Ka ko e mahuʻinga ia ʻo e efiafi ni, ke tau lotu pē mo fakafetaʻi he fakakoloa kuo fai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga lea ia he efiafi ni. Ko e māfana pē mo e fiefia. Ka ʻoku ou manako pē ke u talanoa pē au ʻi he ngāue ko ē ʻoku ou fai ko ē ʻi he taimi ni, ʻo poupou ki hoku hoa, ʻo fakakaungātāmaki ʻa e hoa ko eni ʻi he vaʻa tāmate afi ʻa Tonga. Ka ʻoku ou fiefia pē au ke u lea he afi. Ka ko e, naʻe kiʻi meʻa fakaʻeiki naʻe fai, naʻe malangaʻi ia he Palesiteni ʻo e ʻaho ni. Naʻa ne pehē, ko e tamaioʻeiki ko eni, neongo kuo pekia, kae fakahingoa ia ko Taumoeafi. Lahi e ngaahi hingoa ia naʻe fakahingoa ki he kakai kehekehe, Taumoepenu, Taumoeʻanga, mo hai fua. Ka naʻe fakahingoa ʻe Palesiteni ʻa e kiʻi fāmili ko eni ko Taumoeafi. He ko e tangataʻeiki eni naʻe pule ʻi he vaʻa tāmate afi he taimi ko ia, pea ne pekia ai pē ʻi he ngāueʻanga. Ko e efiafi ni, ʻoku tau hanga ai ʻo fakaʻilongaʻi ha kiʻi vaʻa fefie naʻe tutu ʻaki ha masi. Pea fai hono fetolonaki ʻa e kiʻi vaʻa fefie ko eni. Neongo pē naʻe ʻi ai e taimi naʻe kohutu, naʻe ʻi ai e taimi naʻe teitei mate, naʻe ʻi ai e taimi naʻe ulo lelei ʻa e kiʻi vaʻa fefie ko eni. ʻA naʻe fai mai ʻa e fononga, fononga mai ʻa e fāmili, ʻo nau hanga ʻo fetolonaki ha ngaahi vaʻa fefie ʻo moʻui e kiʻi vaʻa afi ko eni. ʻAho ko ē naʻe tō ai e ʻofa ʻi he kiʻi kolo tupuʻanga naʻa tau tupu mei ai. Naʻe tafe atu pea mofisi atu e afi ko eni. ʻO afuhia ai ʻa Vavaʻu Lahi. Afuhia ai ʻa Haʻapai Veu. Afuhia ai ʻa Tonga ʻEiki. Tapa atu ki ʻEua, he funga fonua. ʻA eni ia ʻoku tau koloaʻia ai he efiafi ko eni. ʻE Palesiteni, kae ʻumaʻā ho hoa. ʻOku ou manatuʻi pē au e ʻaho ko ē naʻe hūfanga he fakatapu. Naʻe siʻi mālōlō ai ʻeku kui. Ko e meʻa pē naʻa ne kole mai. Taimi ia naʻe faifekau ai ʻa Filiga ʻi Vavaʻu. Ke u lele muʻa kia Filiga, ʻo uta mai ʻa Filiga. Ke u lele muʻa kia Sione Havea, ko e tama ʻo Ngatea, ʻo uta ange Sione Havea. Ka ko ʻene lea fakaʻosi ʻaki pē, Sione, te tau fakataha. Te tau toe fakataha ʻi langi ʻafē. Naʻa ne lau e kupuʻi himi ko ia. fakaʻosi ʻaki ʻene moʻui. Naʻe meʻa ange e ʻEiki Palesiteni he taimi ko ia, Sione ʻAmanaki Havea. Naʻe ʻi ai pē hono sea ʻona ia naʻe ʻosi langa pē hono meʻaʻanga. Naʻe ʻikai fie meʻa ia ki ai. Ka naʻe ʻi ai pē hono sea ʻona ia ʻi he veʻegoto ʻumonga hūfanga he fakatapu. Naʻa ne meʻa ai pē. Pea mo e kāinga, ʻo ne hanga ai ʻo tā ha sīpinga maʻa e muiaki ʻo e ʻaho ni. ʻEiki Palesiteni, ko e laʻaina mo e mōfia, fiekaia ʻa e kau holomuʻa ʻoku ke inu melie ai he ʻaho ni. Kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi ʻo e ʻaho ni. ʻOku mau talamonū atu ki he fatongia mamafa kuo hilifaki atu kia kimoua. Ke ʻai lau e motuʻa ʻe taha. ʻOku ʻikai ha fatongia ia ʻe lahi, pea ʻoku ʻikai ha fatongia ʻe siʻisiʻi. Ka ko e fatongia ke fai. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Fakakoloa tāpuaki. ʻOku mau lave monū ai. Neongo pē, ʻEiki Palesiteni, ʻoku mau ʻi he tapa kehekehe pē ʻo kimautolu. Tuku kehe pē hoʻo kiʻi sevāniti naʻe mei faifekau, ke ne hoko atu ʻa e fatongia ko eni ʻoku siʻi fakakoloa ʻaki e fāmili. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē mo ʻeku lotu, ke ʻi ai pē ha taimi ʻoku siʻi fakakoloa ai e kiʻi tamaioʻeiki ko eni ko Tofa mo e ʻAlo. Pea ʻikai ngata ai, ko e kiʻi ʻuhiki ʻoku ou maʻu, ʻoku fai fatongia ia ʻi he siasi, ʻi he Kolisi Mailifihi mo Silutu Tapu, ka naʻe ʻomai ia mei Vavaʻu ke kau ki he fili faifekau. Pea neongo naʻe ʻikai ke kau hono hingoa ʻi he ui, ka ʻoku te fakaʻamu loto pē. Pehē ange mai ke ʻi ai ha taimi ke hoko ai ʻa e kiʻi motuʻa ni ko ha kiʻi mofisiʻi afi, ke hoko atu ʻa e fatongia kuo ui ki ai ʻa e tangataʻeiki Palesiteni, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, ke tuʻuaki ʻene folofola. ʻOfa lahi atu. Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā Mele, pehē foki ʻa ʻAlifeleti, ʻa Tiola, kae ʻumaʻā ʻa Ioema. Fatongia kuo ui kimoua ʻe he siasi ʻi he taʻu fakakoloa ko eni. ʻOfa lahi atu ki he Palesiteni mālōlō, pea mo e siʻi fakatōtōlaʻa, fakatōtōlaʻa pē ʻi he folofola ʻa e ʻEiki. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu kotoa pē, kotoa pē ʻa e ngaahi fāmili, pea mo e ngaahi tuʻunga fale kotoa pē ʻo e Haʻa Havea, kuo tau ʻi heni he efiafi ni. Leveleva e fakahoha. Fakamālō heni kia Supi ʻi he lava ʻetau meʻa. Pea koeʻuhi ʻoku ʻi heni foki e fanga makapuna ʻo Mele Sesimani Havea Fīnau. Pea ʻoku ou kole atu heni ʻoku ʻi heni ʻa ZCO, pea mahino mai kiate au e Sekelitali Lahi, koeʻuhi foki ko Siaosi ʻoku mau anga feangai mo ia, ka ʻoku ou kole atu Siaosi, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e kiʻi faingamālie ki heni ʻa ZCO, kiʻi kole ki ai, ke ne kiʻi lava mai, fakafeʻiloaki pē ʻe ia ia, koeʻuhi kiʻi faingamālie ko eni ʻoku ʻi heni, ke ne fai ange ha kiʻi lea mei he laine ʻo Mele. ki he ʻOtua Māfimafi, ko hono Laumālie ʻoku heni mo kitautolu he efiafi ko eni. Fakatapu foki ki he Palesiteni mālōlō, pehē foki fakatapu ki he Palesiteni mo e hoa, pehē foki ki he Sekelitali Lahi, pea mo e ʻAioema. Fakatapu foki ki he kau faifekau, pea fakatapu atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai, faʻē, ʻa e fāmili, pehē ki heʻetau fanga tokoua, tuofāfine, pehē ki he fānau. Ko hoku hingoa ko Seti ʻOuhapa. ʻOku ou tui ko e tokotaha ko eni ʻoku ke ʻilo ai ha meʻa, hangē ko e lau ko ē ko e hala he fika mo e laukonga. Kae fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko ʻeku tupu hake, ko e foha ʻo Nuni Hapa, ko ʻene faʻē ko Tupou Hapa. Ko Tupou Hapa, ko ʻene faʻē, ko e fineʻeiki ko Seluvaia Tongi Fīnau. Pea ko e Tongi, ko e ʻofefine ia ʻo Tēvita pea mo Mele Fīnau. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko e lahi pē puli he ngaahi fakataha e fāmili, koeʻuhi naʻe ʻi ai e meʻa naʻa ku moʻua ai. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko ʻeku tuʻu ko eni, ko e tokotaha ʻoku ou faʻa lava tuʻu ʻo haohaoa ha kakai. Naʻe hū atu ki he ngāue fakapuleʻanga, ʻa ia he taimi ko eni ko ē naʻe lava pē ke hū e kau tō ko ē ka kuo fiofi pē he paasi. Pea nau kau ai he toʻu hū ko ia. Pea ko e talu e hola holo mei he fai e lotu ko ē he kamataʻanga e uike, ʻo feʻunga mo e taʻu ʻe 30. Mou fakaʻuta ange ki heʻeku mamaʻo neongo naʻa tau tuku he lotu, ka naʻa ku hola au mei ai. Naʻe ʻi ai e ngaahi feituʻu ia ʻoku ou tui pē ki ai e niʻihi heni naʻa mau faʻa fetaulaki ai. Kau ai pē homau taki ʻa Siaosi. ʻA Siaosi Havili. Pehē kia Soane Laitia. Naʻe ʻi ai e ngaahi feituʻu ia naʻa mau lata ka mau pōlepole ai moʻui. Pea mau nofo lata ki ai, ʻo ʻapi ʻuluaki ai ʻapi. Naʻa ku hola mei he lotu. Feʻunga mo e taʻu ʻe 30. ʻAki pē ngaahi founga pē ʻaʻaku, ko e fakatōtōmui atu, kae ʻoua ke fili ha taha ke ne fai e lotu. Kamataʻanga e ngāue ʻi he uike. Ka ʻoku ou tui hangē ko ia naʻe meʻa mai ki ai ʻa e sekelitali. Neongo e vaʻavaʻa ka taha pē hala. Ka ʻoku ou tui ko hoku monūʻiaʻanga ia. Ko e hangē ko e naʻa ku lave ki ai, ʻo aʻu mai ki he 2011. Ko e fuofua taimi ia, hūfanga he fakatapu naʻe talanoa fakatuʻa ko eni. Ko e fuofua taimi ia naʻa ku fetaulaki ai mo Sīsū. Ko ʻeku lava atu ki he kiʻi polokalama fakalotu, naʻe ʻikai ke ʻi ai haku ʻamanaki ki ai. Ka naʻe fakaʻohovale kiate au ʻa e pō ko ia, ʻa e lave ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate au. Pea moʻui ai, ʻa ia ʻoku mata ʻo ʻilo ʻa e hala ʻoku ou fononga ai, ko e hala ia ki he ʻauha. Pea u foki mai ai ʻo fononga ai ʻo aʻu ki lolotonga ni. Neongo ko e hangē ko ʻeku lave ki ai, ko e hala he fika mo e laukonga. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ki he folofola. Ko homau siasi Katolika, ka te mau kau au ia he Katolika taʻemaʻulotu. Ko e papi pē, mahalo ko e he papi, pea kamata ai pē faʻasi atu, pea iku ʻo ʻikai toe ʻasi. ʻI he hangē ko ʻeku lave ki ai, ʻoku ou tui ko e monūʻia ʻoku ou maʻu, ko e monūʻia ia mei muʻa. ʻA e ui ko e tokotaha naʻa ku moʻua he ʻoka holo. He taimi naʻe fakamoʻui ai ʻe Sīsū, naʻe ʻomi kiate au, ke u toe foki pē ki hala, ʻo kumi hoku fanga tokoua naʻa mau fononga mai. ʻO tala pē ki ai kuo ʻofa mai ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke toe ʻalu ai, naʻe ʻikai ke u ʻilo ha folofola. Pea ko ʻeku ngāue ia he lolotonga ni, taʻu eni ʻe 10, mei he 2011 ki he ʻaho ni. Ko hono tānaki mai ʻa e kau maʻu ʻoka holo, ʻo ʻomi ki ʻapi, fai e kiʻi polokalama, naʻa ku afe ki he kau faifekau mei he ngaahi siasi, ʻo ʻai ke ʻevangelio ʻa e Siasi Uēsiliana. Pea ʻoku ou tui pea mahalo pē ʻoku kei manatuʻi ʻe he Palesiteni mālōlō, Naʻa ku lele mai ke au fai ʻeku kole Tohi Tapu. Pea naʻe meʻa mai e Palesiteni Mālōlō, pe ʻoku fai fē ʻemau lotu. Pea u talaange ʻoku fai he kalapu ʻUlutea ʻi he Hala ʻUnga ʻi Kolofoʻou. Pea naʻe meʻa mai e Palesiteni ʻe meʻa ai. Pea he pongipongi ko ē, ko e pongipongi Tūsite, he mau polokalama he pongipongi Tūsite, pongipongi Tuʻo Pelu, pea mo e pongipongi Sāpate. Ko hono tānaki mai pē e niʻihi ko eni, ʻoku kei tala pē ʻofa ʻa e ʻOtua, pea mo fai e fakalotolahi ki ai, ʻoku ʻi ai e moʻui ʻoku toe lelei ai. Ka naʻe meʻa ange ʻa e Palesiteni Mālōlō, ne ʻohovale heʻene vakai ki he niʻihi ko eni, ʻoku nau hā holo pē ngaahi māketi, ko e ngaahi faletolo, ngaahi falekoloa, ko e falemā. Ka naʻe ʻi ai e fuʻu māfana ʻaupito. ʻOku ou tui pē ke manatuʻi naʻe meʻa mai ko ia malanga he Sāpate ko ia ʻi Saione, ka ʻe meʻa ʻo fakahoko ki he Palesiteni lolotonga ʻia ʻAhio, ke lava ke mau fai e fatongia ʻi he kulupu ko eni. Ko e kulupu ko eni, naʻa ku ui e kulupu ko eni, mau ngāueʻaki ko e ʻofa tuʻunga. Ko e ʻuhinga naʻe tuʻunga pē ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngāue lelei ia ʻe fai, ka ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻOtua. ʻA ia ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ou tui ko e ʻofa naʻe tafe mai pē mei he kamataʻanga. Hangē ko eni ko e ngaahi vaka naʻe ngoto, ʻoku ou tui ko e ngaahi tāpuaki naʻe tō mei ai. Pea fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻoku ou fiefia ʻaupito, ʻEiki Palesiteni, ki he Sekelitali, he taimi ko eni ko e, hangē ko eni naʻe lave ki ai e tokolahi. Taimi ko eni naʻe fakahoko mai ai e fili, naʻa ku ongoʻi ʻoku ou māfana. Neongo hangē ko e meʻa ʻa e Palesiteni, naʻa ku koloaʻia ai pē mo au ai. ʻI he ʻilo ʻa e tuʻunga ʻoku mou ʻi ai, ko e tuʻunga he fāmili. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻoku ou tui ʻoku hoko e efiafi ko eni, ke u tui ʻe ʻi ai pē taimi ke u lele atu. Naʻa mau faʻa ngāueʻaki e kau ʻevangeliō ʻa e Siasi Uēsiliana, ka ʻoku ou tui lahi ʻenau ngaahi ngāue, pea ʻoku ʻikai ke faʻa liʻaki. ʻOku ʻikai ke u nofo ha malumalu ha siasi, neongo ʻoku ou Katolika, ka ʻoku ou fakaafe holo pē mei he ngaahi kau faifekau ʻi he ngaahi siasi kehekehe. Ko e fānau ko eni ʻoku maʻu holo ʻi he puleʻanga ʻoku nau ʻi he siasi kehekehe. ʻOku ʻikai ke u fokotuʻu siasi, ka ʻoku ou talaange pē ki ai ʻofa mai Sīsū, ko e taimi pē ʻoku nau tali ai Sīsū ka mou foki mo e ngaahi siasi, mo e ngaahi fāmili, ʻo fai ai hoʻomou ngaahi ngāue. ʻOku ou fakafetaʻi mo fakamālō lahi, mo talamonū atu kiate kimoua, ʻe Palesiteni, pehē foki ki he Sekelitali, ʻoku ou fiefia he vakai kia ʻAiona, naʻa mau kaungāʻapi taʻu lahi mo ʻAiona. Pea fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko e fefine angalelei ʻaupito ʻa ʻAiona, Feleti, ʻe talu pē ia mei hono tupu hake, fefine angalelei ʻaupito. Pea fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Talamonū atu foki ki he moutolu kau faifekau, mo e fāmili hono kātoa, pea ʻoku ou fiefia he efiafi ni, ke u tuʻu atu ʻi muʻa kiate kimoutolu, mo fakahoko atu au. Kapau ke u tui ʻoku ngata eni, ka te ʻi ai pē haʻatau fakatahaʻanga, pea ʻoku ou kole atu ai ke u kau ai pē heʻene fakamanatuʻi atu au, ke u kau mai. Pea ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Pea foki e lāngilangi mo e kolōlia, mei ia ki he ʻOtua tokotaha pē. Mālō. Mālō, ka ʻoku ou vakai atu pē kuo kamata ke hangē ʻoku maau mai ʻa e maʻu e meʻatokoni, ʻo ʻi ai ko ʻetau lea fakaʻosi, hangē pē ko e polokalama, ʻoku tau fakahoko ia ʻe Paula Fatogia Havea. Pea kimuʻa ia ʻoku fakahoko mai ʻe he ʻulumotuʻa, naʻe haʻu ʻa Alfred Kauli, hangē pē ko e ZCO, ko e mokopuna foki ia ʻo Tomu, mo Vangana, ʻomai ʻena kiʻi ʻofa, pea ko eni ʻoku hanga pē ʻe he ʻulumotuʻa ʻo vaeua mālie, ʻe tokoni atu kia kimoua ki he ngāue ko eni ʻoku fai, ka ʻoku ou kole atu pē ke mo toki lau fakapapauʻi, pea toki tā mai pē fika ke ma toki fakapapauʻi mo tū naʻe tonu ʻa ʻema vaeua mālie ko eni ʻa e ʻofa ko ia. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi foki ki he fāmili, ki he kiʻi ʻofa ko ia meia Alfred Kauli, pea mo e fāmili, ko e fanga mokopuna foki ia ʻo Tomu, pea ko e laine ia ʻa Mele Fīnau. ʻofa lahi kiate kinautolu ʻi he ʻofa ko ia. Ko ia, kātaki pē Paula ke ke lava mai ʻo fai e lea fakamālō. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga ʻi he fakatapu kotoa pē kuo aofaki ʻi he fakatapu kitautolu he efiafi ko eni. Tangata ʻiate au faikituʻa, kae talangofua ki he fatongia ʻoku ʻomi kiate au ke fai e lea fakamālō. Ko e ʻulumotuʻa foki ʻoku ʻi ai ma ki, naʻa ne faʻa tala ʻo pē manatu ʻi tuʻa, ke ma kau mai ʻo e kau tama ko eni. Ka ʻoku ʻi ai pē taimi ʻoku ne faʻa ʻomi kiate au e fatongia faingofua. Efiafi ni ne ʻomi e fatongia faingataʻa ke fai ʻe au ke tuʻu ʻo fai fakamālō. He fuʻu lahi e ngaahi meʻa ia ke fakamālō ia. Ka kimuʻa ke hoko atu, ʻoku ou kole pē ki he ʻOtua ke ne hanga ia ʻo fakakakato e fakamālō. ʻE nounou, ʻe tōnounou e fakamālō. ʻOku ou fakaʻamu pē Palesiteni, pea mo e Palesiteni Mālō, pea ko e Sekelitali Lahi, ʻe fakakakato mai e fakamālō he koeʻuhi ʻe ʻikai ke kakato ia. Ka ko hono moʻoni ko e ʻuluaki fakamālō pē ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene hanga ʻo tauhi kitautolu, tau aʻusia e efiafi fakaʻofoʻofa ko eni. Efiafi ko eni ʻoku tau tui kotoa pē, ko e fāmili pē taha, tau maʻu pē tui ʻe taha, ko e tui ki he ʻOtua, pea ko Sīsū Kalaisi, ko ia naʻe ʻomi e lotu lelei ko eni ki Tonga ni. ʻA ia, tau fanongo ki he ngaahi talanoa. Fiefia e fanongo ki he ngaahi talanoa, pea ʻoku ou fakamālō heni ki he tangataʻeiki Palesiteni. Koeʻuhi ko e koloaʻia ko ē naʻe talanoa ki ai. ʻOku tau koloaʻia kātoa. Tātātahi pē ki au, pea mo e ʻulumotuʻa. Koloaʻia lahi maua. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Mau koloaʻia. Fakamālō ki he Palesiteni Mālōlō, pehē foki Palesiteni Mālōlō heʻene meʻa, ko e fakalotolahi. Ka kuo ʻosi lotolahi tokua e ngaahi tangata. Pea ko hono moʻoni ʻo ʻenau ʻosi lotolahi. Ko mautolu ko eni ʻoku takai holo ko ē, ʻoku teʻeki ke mau lotolahi pē ʻunga. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē fāmili, tau maʻu ha lotolahi. Ke hangē ko e meʻa ʻa e Palesiteni Mālōlō. Kuo ʻosi lotolahi ʻa e tangata ko eni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ai ʻemau koloa Palesiteni Mālōlō. Ko e pē ngaahi lea ʻi he ngaahi fakamālō ʻoku ongo ki hoku telinga. Ko au foki he taimi lahi, ʻoku saiʻia maʻu pē au ke ʻai pē ha meʻa pē ʻaʻaku. ʻO faʻa ui pē kau pālangi. Ko e originality, pau pē ke ʻai pē ha meʻa, pau pē ke ʻilo mai kakai. Ko u hū mai pē ʻanenai, mo e fakalea mai e tokotaha ko eni ko Hale. Pea naʻa ku fanongo ki he talanoa ʻanenai fekauʻaki pea mo e kau loea, tokolahi kau loea, kau fāmili. Ko e fuofua loea naʻa ku laveʻi, ko e tangata ko eni ko Hafoka. He naʻe talanoa ʻe Tēvita Havea, naʻa ne fakahingoa e Palesiteni. Taimi naʻa na fua ai, naʻe ʻi ai e tohi moʻua ʻo Hafoka, naʻe havili foki. Tohi moʻua ki he liʻaki lotu. Pea ui ko ē, naʻe fakamaau moʻua, pea ko e ui ʻe Sione Havea, Havili, tuʻu ki ʻolunga. Malanga tangata ki ʻolunga. Ko eni ʻoku ʻomi ko e moʻua ko e liʻaki lotu ko e Sāpate. Pea ko e tali eni ʻa e loea. Talamai faʻē, ke hoʻo tokanga ki he ako, toki lotu ange ke ua. Pea ko e meʻa ē ʻoku pehē. Ko ia ʻoku ou fakafetaʻi he tau maʻu e kau loea. Kamata pē ʻeku akoako mei he kau loea ko eni, ke talanoa ʻa Tēvita, naʻa ne fakahingoa ʻa e koloaʻia. Fakafetaʻi ʻoku ou fanongo ki he ngaahi lea mālie. Fakafetaʻi ʻoku ou fakamālō ki he ngaahi lea kotoa. Ko e fakamālō kia Mele, tama ʻa ʻEma. Ko kimoua ia, ko hoʻomou kau mai he fāmili ko eni, ʻoku mau ongoʻi, ʻoku mau langilangiʻia, ʻi hoʻomou kau mai ki homau fāmili. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Tā ko e, tau pehē pē, you're most welcome in this family. Ka te pē ka ko e meʻa, ko ia mana mau fē, mau fōla mai pē mautolu. Ka ko e kau mai, ʻoku fakakoloa lahi. Fiefia homau loto, ke ʻoatu e fakamālō kiate koe. Fakamālō ki he vahevahe ʻe he ʻulumotuʻa ʻa e ngaahi lea. Pea tau fanongo ai ki he fakamatala ki he fāmili, mo e meʻa ʻoku mamahiʻi, pea naʻe mamahiʻi ʻe he kau holomuʻa. Tau fanongo ki he talanoa ʻa Siotame, Sione, mo e ngaahi fanga tuofāfine ʻa Sione. Ko hoʻomou kau mai, ʻoku ongoʻi pē kimautolu ʻoku mau maʻu ivi, ka mau maʻu mālohi. Koeʻuhi ko hoʻomou kau mai ʻo tau kau fakataha. Mālō pē Lea, pea ko e tokolahi ni ko Mangupō. ʻOku ou manatu hake au ki he talanoa pē ʻoku faʻa fai ʻe ʻUmosi. Naʻa nau fanongo tonu pē he mau sio fai ʻo tā ko ʻUmosi naʻe fakatonu lea. Tuku ʻoua naʻa teʻeki ke mau ʻilo mautolu e lea. Fakamatala ko ē ʻa ʻUmosi ki he faiva, ko e meʻa pē ko ē ʻoku lele hake ko ē ʻe ʻata e faiva. ʻOku ʻikai ko e lea ia, ʻoku ʻikai ke fakamatala ia, fakatonu e lea. Fakamatala mai pē fakatātā ko ē ʻoku ʻasi hake. Tau hangē ko ʻeku lea ko ē ʻaʻaku, te u toe fakamatala ʻe hā, naʻa mou ō mai moutolu fai, mai meʻa ko eni ʻosi mahino kātoa kia tautolu. Ka tuʻunga ko eni, ʻoku hangē ko ʻUmosi. Ko e hā e meʻa ka u toe fakamatala ai ko e meʻa ʻoku tau ʻosi ʻilo kātoa pē. Tau monūʻia, ko e tau maʻu e tangata ko eni, pea ko e fakakoloa, ko e kau faifekau ko eni. Fiefia lahi, tau monū atu kiate kimoutolu. ʻAnipō naʻa mau ʻi he kiʻi meʻa pē naʻe fai ʻi Maui. Manatuʻi foki ko Maui, ko hotau ʻapi ia, talu ʻetau kamata. Ko e hanga